Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо. Бүгүн бэс ыйын 22 күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук, үлэ нэдиэлэтэ саҕаланна. Ото бүгүн Россияҕа кэриэстэбил уонна кутурҕан күнэ. Бу күн 1941 сыллаахха Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмыта. Сарсыарда 4 чааска өстөөхтөр кимэн киирбиттэрэ. Улуу Кыайыыны уһансыбыт геройдарбытыгар биһиги ис сүрэхпититтэн махтанабыт, маннык күннээх, сырдык халлааҥҥа олорорбутугар дириҥ махталбытын биһиги тириэрдэбит. Олох салҕанар, үөрэ-көтө биһиги саҥа күнү көрсөбүт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бүгүн биһиги отон билиҥҥи кэмҥэ үгүс дьон-сэргэ ыал оҕуруотунан олорор. Оҕуруоккутугар тугу олортугут? Сорох дьон номнуо оҕурсууларын сиэн барбыттар үһү, сорохтор укроптары үүнэн хаҕалаабыт. Ким тугу олордубутуй? Араас оҕуруот аһын дьон-сэргэ олордор эбит. Ити виноградтан хаҕалаан, ону тэҥэ дьэдьэннэри, ону барытын эһиги түһэрэн ыытыаххытын сөп. Билигин тэлгэһэҕитигэр үүрэн тахсыҥ, оҕуруоккутун түһэрэн ыытыҥ. Дьэ ким оҕурсуутун иһиэтэ, оҕуруоккут хайдах үүнэ турар? WhatsApp-пыт нүөмэрэ биһиэхэ ити күөх экраҥҥа тахсар, ону хурунан ылаҥҥыт, түһэрэҥҥит ыытаарыҥ. Бука барытыгар үчүгэй күнү баҕара хаалабын, эһигиниин эфиргэ баарбын, мин ыытааччы Пелагея Буртахова. Халлааммыт олох куйаас да куйаас, бэҕэһээ 35 градуска тиийэ итийбитэ. Маннык кэмҥэ күндү көрөөччүлэрбит күлүккэ сылдьаһатааҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ, элбэх уута иһиҥ. Ото бүгүн халлааммыт туруга улуустарынан уонна Дьокуускай куораппытыгар хайдаҕый, ону билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 19.24, күнүс 32-33 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарга 17.26, күнүс 29-32 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6-га 14-15, күнүс 23-25 градус сылаас. Бүлүү бөлөх сүнньүнэн 17-20 күнүс 33 градуска тиийэ тиийэр. Өлүөнэ алын тардыытынан 22-24, күнүс 33 градус. Арҕаа улуустарга 15-18, күнүс 31 градуска тиийэ тиийэр. Халыма Индигир улуустарыгар 16-21, күнүс 17-23 градус сылаас. Дьааҥы улуустарыгар 18-20, күнүс 27 градуска тиийэ сылыйыа. Хотугулар арҕаа улуустарга 8-19 уонна күнүс 30 градуска тиийэ тиийэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда 7 чааска 27 градус сылаас. Салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо уонна бу күнүс Дьокуускай куораппытыгар 35 градуска тиийэ итийиэҕэ. Дьэ ити курдук бүгүн эмиэ куйаас күн буолар 35 градуска тиийэ итийэр. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы билигин биһиги өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонунугар болҕойуохха. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Дьокуускайга национальнай медицина киинигэр бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан медицина тэрилтэлэригэр оҥоһуллар өҥө таһымын үрдэтиигэ, хаачыстыбаны тупсарыыга туһуламмыт конференция барар. Бүгүн бүтэр, 2 күн устата медиктэр хас да хайысхаҕа арахсан маастар-кылаастары, семинардары ыыталлар, дакылаат ааҕаллар. Ыраахтан чугастан ыҥырыылаах ыалдьыттар бааллар. Росздравнадзор тэрилтэ хаачыстыбаны үөрэтэр институтун генеральнай директора Игорь Иванов кэлбит, ону сэргэ Нидерланды судаарыстыбатыттан Лейденскэй университетын уопсастыба доруобуйатын үөрэтэр департаменын үлэһитэ Ник Гульдемон бар. Конференцияҕа сүрүн сыал Ил Дархан Айсен Николаев 2021-30 сылларга республикаҕа доруобуйа 10 сылын биллэрбит ыйааҕар олоҕуран медицина таһымын үрдэтии. 22 дьылаҕа биһиги бу институт качествоны кытта национальный медицинскэй киин договор түһэрсиэҕэ. Бу договор чэрчитинэн биһиги аккредитация барыахтаахпыт. Бу аккредитацияны бардахпытына биһиги знак качества ылыахтаахпыт. Онтон бу 5 сыл иһигэр биһиги JUSAI диэн международный стандартка эмиэ аккредитация барыахпыт. Бөдөҥ политическай общественный деятель Степной Думан төрүттээбит Иван Емельянович Мигалкин төрөөбүтэ 250 сыла буолла. Онно дьүөрэлээн Уус Алдан улууһун иккис Лөгөй нэһилиэгэр сырдык өйдөбүнньүгүн туруордулар, сквер арыйдылар. Ытык киһи сырдык мөссүөнүн боруонза таастан скульптор Василий Сивцев чочуйан оҥорбут. Түһүлгэҕэ ол бэлиэ киһи хараҕар хатанан улуус олохтоохторо уонна ыалдьыттара сүгүрүйэн ааһыахтара. Степной Дума 16 үйэҕэ тэриллэн Саха сиригэр аан бастаан бэйэни салайыныы төрүттэрин олохтообута, сир-уот тыырыллыыта саҕаламмыта. Итиннэ Иван Мигалкин дьоһун суолталаах, онон, онон кини биир дойдулаахтара иккис Лөгөйдөр аатын үйэтиттэн бу бэртээхэй ытык миэстэни оҥордулар. Степной Дума үлэтэ-хамнаһа сырдатыллыахтаах. Ол курдук Степной Дума урукку кэмҥэ үрдээх элбэх хоконнору таһаарбыт эбит. Саха эрэ хайдыытын туһугар уонна Хаха сиригэр олорор хахалар Уруккунаатаха биһиги налог төлөһүнүн ыччатыга эмиэ күүскэ үлэлээбиттэр эбит. Ол саҕана сокуон закону туруорса сылдьыбыттар эбит. Дьэнник аттаатахха үрдэ элбэх сокуон ылыллар. Бу билигин даҕаны биһи тутта сылдьар олоххо өбүгэлэр үгэстэринэн диэн туттар ханааларбыт ити Степной Думаҕа ылыллыбыт сокуоннар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ботаническай саадын үлэһиттэрэ үүнээйи тыллан силигилии ситэрин баттаһа Саханами диэн бэстибээли тэрийэн ыыттылар. Бу иитинэн сылаас дойдуга сөбүлээн үүнэр сириэн ыарҕата ситэн сибэккилээн турар кэмин дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрдүлэр. Саха сиригэр үүммүт сэдэх үүнээйини көрөөрү куорат олохтоохторо ыалдьыттара мустан хаартыска хараҕар хатаатылар, араас үүнээйини көрөн дуоһуйа сынньаннылар. Маны сэргэ тэрийээччилэр кэлбит дьоҥҥо араас маастар-кылаастары, экскурсиялары тэрийэн ыыттылар. Санатар буоллахха, ХИФУ учуонайдара ботаническай саадка сэдэх үүнээйини олордон, тыйыс тымныы условияны төһө тулуйарын үөрэтэн, чинчийэн көрөллөр. Итиэннэ устудьуоннар практическай үөрэҕи эмиэ ааһаллар. Сирень үчүгэй баҕа интэриэһинэй баһыбэкки биллэн турар. Хороҕо Хараҥа хороҕо ырдык эбитти. Аны көрүҥ бу биһи сиреневай таҥастаах бу дьоннорбутун бу ровно сирень өҥүнэн таҥна хатаатыбыт. Вот. Биһиги хаайтаран олорор дьоннор манна айылҕаҕа кэлэн хибэкки бөҕөтүн көрөн үөрэн-көтөн турабыт. Тэрийээччилэргэ махталбытын биллэрэбит. Манан таһаарын түмүктүүбүн аны чаас аҥара кэриҥинэн эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биирдилээхпитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө буоллун. Бүгүн Саха сиригэр бэс ыйын 22 күнүгэр төрөөбүт күннээхтэр 1941 сыллаахха поэт, прозаик, литератураны ырытааччы Павел Николаевич Харитонов Ойуку төрөөбүт күнэ уонна 1977 сыллаахха мас тардыһыытыгар Саха Республикатын спордун маастара Дыгын оонньууларын элбэх Тик кыайбыт кыайыылаах Иван Прокопьевич Белолюбскай бүгүн эмиэ төрөөбүт күнэ эбит. Ото Дыгын оонньуулара хаһан буолалларый диэн үгүс дьон ыйыталаһар, интэриэһиргиир бу өрөбүллэргэ. Бэс ыйын сүүрбэ алтыс, сүүрбэ сэттис күннэригэр күөх экранынан эһиги көрүөххүтүн сөп буолар. Сотору кэмин ото биһи бириэмэтин эмиэ хайаан даҕаны чопчуламмыт эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Ото бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт оҕуруот, билигин ото хаһаайкалар, эр дьон даҕаны кэрэҥ ардарыгар көмөлөһөннөр дьэ оҕуруот көрөллөр, киэһэ ахсын уу куталлар дьэ туох оҕуруотун олордугутуй дьиэҕитигэр ханнык сибэккилэри олорон киэргэттигитин наһаа үчүгэй тэлгэһэлэрин эмиэ киэргэтэр дьоннор бааллар. Онон баһаалыста түһэрэҥҥит ыытыҥ, билигин тэлгэһэҕитигэр тахсыҥ, түһэриҥ, ону биһиги күөх экранынан көрдөрүөхпүт. Ураты оҕуруот астарын эмиэ түһэрэн ыытаргыт эмиэ үчүгэй буолуо этэ. Манна суруйаллар оҕурсуларын дьон кыралаан амсайбыттар эбит сэп. Көрүҥ эрэ бу туохтарын түһэрэн ыыппыттар помидордарын түһэрэн ыыппыттар. Дьэ бу курдук хилигилээн турар эбит. Бу хибилигин көрөөччүбүт тахсан теплицитин таһыгар тахсан түһэрбит. Ити курдук эһиги эмиэ барытын түһэрэн көрдөрөн ыытан иһээриҥ. Бүгүҥҥү күнү дьэ биһиги хайдах былаанныыбытый, хайдах сиэттэрэн сылдьыахтаахпытый онуоха эһиэхэ гороскоп көмөлөһүөҕэ. Хой бэлиэлээхтэр, тус олоххо үчүгэй уларыйыы күүтэр, иллэҥ кэмҥэр сөбүлүүргүнэн дьарыктан, онтон олус дуоһуйуоҥ. Оҕус, ис кыаххын толору туһан, болҕомто киинигэр сылдьаҕын, ситиһиилээххин. Өр кэм өрө көтөҕүллүбүт турукка сылдьыаҥ. Игирэлэр, Хобу-сиби тарҕатыма, истиҥ сыһыан тиийбэтиттэн санаарҕыыр эбиккин. Ол да буоллар ардах кэннэ кустук тахсар. Рак. Кыраттан да үөр-көт, барытыгар үтүө өрүтүн көрө үөрэн, таптыыр киһигин кытта үгүстүк бииргэ буол. Хахай. Интэриэһинэй билсиһии сэргэх айан күүтэр, солоҕор үрдүүһүккүн, үлэҕэр хайҕаныыһыккын. Кыыс бэлиэлээхтэр. Кыыһырыаҥ, ыгылыйан сыыһа-халты туттуоххун сөп, онон барытыгар сэрэхтээх буол. Сорох дьон соруйан кыыһырда, үлэҕиттэн аралдьыта сатыыр курдук. Ыйааһын. Бэйэҕэр эрэн, итэҕэй. Туллыыр дьоҥҥун эн тускунан туох санаалаахтарын болҕой. Скорпион. Барыыстаах этии киириэҕэ, эбии дохуоттанар туһунан толкуйдан. Үгүстүк үлэлиэххин, үөрэниэххин наада. Охчут. Баар ыарахаттары, кыһалҕаны туоратарга дьаныардаах буолуоххун наада. Күүскүн-уоххун барытын түмэн, бу боппуруостары быһаара оҕус. Уһатан-кэҥэтэн эрэйи көрүмэ. Чубуку. Күүстээх үлэ күүтэр. Оччоҕо эрэ сыалгын-соруккун ситиһиэҥ. Ким эмэ көмөҕө наадыйдаҕына, туох баарынан көмөлөһө сатаа. Күрүлгэн. Олус элбэх дьыаланы быһааран, сүргэҥ көтөҕүллүө, санааҥ чэпчиэ, сүпсүлгэннээх күннэр туруохтара. Балыктар. Таптыыр киһиҥ эн болҕомтоҕун эрэйэр, кыра да истиҥ сыһыантан кини олус дьоллонуо. Киинэҕэ сылдьыҥ, үгүстүк дьаарбайыҥ. Бүгүҥҥү күҥҥүтүн туһалаахтык, интэриэһинэйдик атаарыҥ диэн эһиэхэ этэбин. Күндү көрөөччүлэрбит оттон ГИС Медиа бу сайтта иһитиннэрэринэн бу бэс ыйын 10 ахсыс 23 күннэригэр олох куйаас күннэр тураллар, онон сэрэхтээх буолуҥ диэн эһиэхэ этэбит. Дабылыанньалаах дьоҥҥо буоллун, күлүк сиргэ сылдьа элбэхтэ уута иһиҥ. Булун, Өлөөн, Эдьигээн, Кэбээйи, Усуйаана, Үөһээ Дьааҥы, Эбээн Бытантай, Томпо уонна бу киин улуустарга 35 градуска тиийэ итийэр эбит. Онон оттон сэрэхтээх буолуҥ, бэргэһэлэргитин, сэлээппэлэргитин кэтэ сылдьыҥ. Ону тэҥэ ото бүгүн Дьокуускай куоракка бу ГИС-метео сулууспа иһитиннэрэринэн бүгүн быстах ардах түһүөн сөп, этиҥ этиэн сөп уонна күнүс бу ардах түһэр кэмигэр 15-20 метрэҕэ тиийэ тыалланыа диэн иһитиннэрэллэр. Уонна Дьокуускай куоракка бүгүн күнүс 33-35 градус куйаас буолуоҕа. Онтон сарсыарда билигин номнуо 24 градус сылаас. Билигин күндү көрөөччүлэрбит салгыы баран иһэр буоллахпытына эти хааны киһи хайаан даҕаны эрчийиэхтээх, киһи элбэхтэ хамсаныахтаах, онуоха сиэттэрэн дьэ билигин күөх экраҥҥыт иннитигэр тураҥҥыт үтүктүҥ, эһиэхэ анаан сэрээккэ. Дорооболорун күндү Сахам сирин олохтоохторо, эһиэхэ бүгүн скандинавскай хаамыы сүрүн хамсаныыларын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Илиибитин маспытыгар маннык тутабыт, устатын, атахпыт ханныбытын тэҥнии, уонна илиибит үөһээ, уонна ойоҕоско түһүүлэри көрдөрөбүт. Ойоҕоско наһаа күүскэ буолбатах, аргыый ааты бэйэҕит төһө бараргытынан. Оннук биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Так, иккис хамсаныыбыт эмиэ маспытын устата тутабыт, атахпыт эмиэ ханныбыт тэҥэ. Онно бу аллараа түһэбит, онно үөһээ таххарбытыгар халгын ылабыт, атахпыт төбөтүгэр турабыт, онно түһэбит. Үөһээ таххарбытыгар атахпыт төбөтүгэр түһэбит, турабыт, онно түһэбит. Оннук бу биир халгыммытын эҕэрийэбит, уонна түһэрэбитин халгыммытын ыытабыт. Сөбүт биир, икки, биир, икки. Так, ол курдук эмиэ илиибит маннык, онно ойоҕостон көрдөрөбүн. Илиибитин үөһэ таһаарабыт, уонна атахпытын кэнитиэр дьэби бириэмэтэ атахпыт төбөтүгэр турабыт. Уонна кыратык төһө ким төһө кыларынан кэнитиэр кэдэрийэ атыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Так, өссө маспытын аны илиибит кэннибитигэр буоннык илдьэбит. Уонна маннык тутабыт, тоҥолохпутунан. Атахпыт Ханныбыт тэҥэ. Онно ойоҕоско хамсаныылары оҥоробут. Бу. Биир, икки, үс, түөрт, бэс, алта, сэттэ, аҕыс. Бу ойоҕоско эргиэр бириэмэбитигэр тобукпут, атахпыт бу маннык хамса маннык хамсыахтаах. Барыта туоххут тааскыт көнө, корпускут эрэ хамсахта. Биир, икки, үс. Дьэ, бүгүҥҥү зарядкабыт манан түмүктэнэр. Дьыман чөл олоҕу тутуһун, доруобай буолун. Чахчы өрүү хамсана сылдьар киһи үйэтэ уһун буолар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон дьарыктаныҥ, сэрээккэлээҥ, сүүрүҥ. Билигин оттон үгүс көрөөччүлэрбит сарсыардаттан хаалыктаан хааман кэлбит буолуохтааххыт. Онон оттон бука барыгытыгар төлөннөөх эҕэрдэбин тириэрдэбин. Бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт оҕуруот астарын, дьэ ханнык оҕуруот астарын олортугут диэн эһигиттэн ыйытабын уонна араас дьэрэкээн сибэккиилэри хаһаайкалар олордубут буолуохтааххыт. Ону тэлгэһэҕитигэр таххан түһэрэн ыытыҥ, күөх экранынан көрдөрүөхпүт. Үөһээ Бүлүүттэн чуолаан Тамалакаантан итии истиҥ эҕэрдэ дииллэр уонна дьэ бу наһаа үчүгэйдик бу буолаларын түһэрэн ыыппыттар. Дьэ хортуоскабыт бачча буолла диэннэр бу түһэрэн ыыталлар. Дьон сэргэ эмиэ барытын маны көрөр истэр. Уонна хайдах эһиги аһатаҕытый бу оҕуруоттаргыт астарын маны эмиэ эһиги сүбэлиэххитин сөп буолар. Хас биирдии ыал, хас биирдии хаһаайын, хаһаайка бэйэлэрэ туспа сүбэлэрдээх буолаллар. Бу сүбэлэргитин эһиги дьону кытары эмиэ тэҥҥэ үллэстиэххитин сөп. Бастакы урожай диэн ыыталлар. Көрүҥ эрэ дьон номнуо дьэ бу оҕуссууларын, помидордары кытта кытарбыттар дии. Көрүҥ эрэ бу. Аха, бастакы урожай бу дьоннор эрдэ олордоллорду хайдах да бу маны барытын эһиги эмиэ суруйаҥҥыт ыытаарыҥ бу дьон бастакы урожайын биһиэхэ бу хаатыскаҕа түһэрэн ыыталлар. Көрүҥ эрэ бу дьэ тугуй миэхэ бу декоративнай перчик үүнэр былырыын хэбэккилээбитэ быйыл бу ас бөҕөтө кутан турар декоративнай буолан аһара сиэммэт диэн бу дьиэлэригэр уратыны маннык ууран тураллар эрэ көрүҥ эрэ бу декоративнай перец дьон үүннэрэллэр эбит. Сөп, салгыы баран иһэбит. Үтүө сарсыарданнан бүгүн эмиэ итии баҕайы хаһан хөрүүкүүрэ буоллар, эмиэ даҕаны хайыммыт үчүгэйин тулуйумаары гынабыт. Чахчы оннук дии киһи инник буолар. Кыһын тыбыс тымныыга оо дьэ хаһан итийэр, хаһан сайыммыт кэлэр диэбит, оттон маннык хайыҥҥы куйаас күннэргэ оо дьэ хаһан хөрүүкүтүйэбит диэн били урукку кыһыҥҥы хаартыскаларбытын көрдөхпүтүнэ астына дуоһуйа көрөн ылабыт. Себотон бүгүн бу Улуу Кыайыыны уһансыбыт геройдарбытын биһиги мэлдьи өйдүүбүт, сыаналыыбыт диэн өссө биирдэ этэбит уонна үс Сэбиэскэй Союз геройдаах Бүлүү улууһа ытык дьонунан киэн туттар. Николай Саввич Степанов геройун 1990 сыллаахха ылбыта, биһиги пуондабытыгар кини туһунан бэртээхэй биэрии харалла сытар. Онтон быһа тардан кини интервьютун көрүөххэ. Геройу төрөөбүт Бүлүүтүн буоругар үлүскэн үөрүүнэн көрсүбүттэрэ. Буолумуна даҕаны албан ааты, киэн туттууну, элбэххэ эрэли кини дьарамай санныгар сүгэн кэлбит эбээт. Самолеттан түһэригэр тыыннаах сибэкки дьөрбөлөрүн туттарбыт пионердартан саҕалаан, дьонун-сэргэтин сылаас ытыһын үрдүгэр түспүтэ. Дьон хаанын тоҕон туран Улуу Кыайыыны Кыайыыга мин отто кыайыы иһин биир хаапыла хааным маннык үрдүктүк сыаналаммытын биир-икки тылынан быһааран махтанар кыаҕым суох диэммин этэн туран ол правительствоҕа Горбачевка, президент Горбачевка махтаммытым. Уонна оттон мин саллаат буолан солдатскай таҥаһы таҥнаммар бирисээгэ биэрэн бараммын андаҕар биэртим. Ийэ дойдубун биир хаапыла хаан хаалыар диэри көмүскэһиэм диэн. Дьаһалдаан этим, билигин даһалдааппын. Проявляя солдатский смелость диэтим. Онтон Урду эргиллэ түстүм. Маршалга. Маршалга товарищ министр диэтим урду гынаммын. Көзө түһэн баран. Поздравляю вас с присвоением высокого воинского звания маршала Советского Союза диэн. Саала хабылла түстэ. Мин кулгаам олох дөйөн хаалла. Тугу ол тураараммын эттим эссе. Ким санныгар тиийэбин ду тиийбэппин ду. Ким кытахха ырайдаа улахан доруобай киһи. Куала оҕо курдук 12 иэдэспиттэн ботуччу ботурҕаччы сыллаталаан. Бу наҕараадан үрдүк наҕараадан ылыым ол аҥаардас мин сослугам буолбатах. Саха эриттэн барбыт саллааттар ийэ дойдуларын көмүскээһиҥҥэ өлөр тыыннарын да харыстаабакка өлөрү уун утары барбыт барбыттары уонна тыыннаах ордон хаалбыттары ийэ дойдуларын көмүскээһиҥҥэ активнайдык кыттыбыттарын уонна бу Саха эрин үлэлээн иитиллээччилэрэ тоҥору аччыктыыры кэрэйбэккэ турааран кыайыы туһугар үлэлээбит кинилэр хорсун тугун үлэлэрин ону үрдүктүк сыаналааһын буолар. Бу бэйэм личинэй эрэ геройством дии санаабаппын. Уопсай Саха эрин бу сыаналааһын диэн бэйэм толкуйдуубун. Ити кирдик күндү көрөөччүлэрбитин көрөөччүлэрбит биэриибитин салгыы ыытабыт. Дьэ билигин биһиги ойууру сиир солко өрөөччүнү бохсуу туһунан биһиги салгыы кэпсэтиэхпит. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии иһитиннэрэ кэллэ Саха Республикатын экология министиэристибэтин ойууру кэтээн көрүүгэ Харыстабылга департаменын старшай инспектора Николай Никитин. Бүгүн биһи эфирбитигэр ыалдьыттыыр Николай Васильевич үтүө сарсыарда. Нараалдара. Быйыл ити шелкопряд ордук ханнык улуустарга элбэҕий? Шелкопряд биһиги былырыын кэтээн хаҕалаабыппыт кини улус элбээбитик бу Дьокуускай таһынан онно обследование түмүгүнэн Нам, Хаҥалас уонна Дьокуускай лесничестволарыгар. Улуустарыгар элбэхтэ. Аһаат ити үөн уруккуттан биһиэхэ баар дуу, тиһаҥа кэлбит дуу? Ити биһиэхэ хаха иһигэр кини урут уруккуттан баар фоново наар били айылҕаҕа баар кыыл, онтон туох халлаан туругуна нигин холура куйаас кураан хайыннаар эбитэр халыҥ хардаах кыһыннаар игин кэннэ 10 10 12 сыл курдук буола-буола массово элбиир кини. Ээ, өссө сылынан инник уларытар игин да? Онтон били туох Дьыл кэмиттэн көрөн. Дьыл кэмиттэн көрөн урукку сыллар кэтээн көрүүлэрин көрдөххө туга цикланник 10-12 сыл буола буолар. Ити туохха кутталлааҕый ити үөн? Ити кыл олус кутталлаах биһиги уйуурдарбытыгар тоҕо диэтэргин биһиэхэ хахабы сиригэр үксэ тиит мас буолар. Кини сүрүн аһылыга тиит мас буолар. Хатыҥ игин кини сиэбэт, хатыҥгатын көрүҥ шелкопряд бар. Онтон бу тиитке биһиэхэ именно сибирский шелкопряд диэн. Ол ити үөнү утары хайдах эһиги охсуһаҕытый, туох үлэни ыытаҕытый? Үөн утары биһиги буллаҕына былырыын кэтээн көрөн ситиһэм туох үөрэтэн бараммыт авиационный способом диэҥҥэ түмүккэ кэлбиппит. Тоҕо диэтэргин тарҕаммыт иэнэ улахан баҕайы. Былырыын холобура күһүҥҥү обследование түмүгүнэн 245 тыһыынчата. Онтон бу бу хаас холобура туох диэн баар эмтээһин үлэтин ыытыйынна бастаан иккистэн диэн үөрэтэҕин уонна төһө элбэх үөн-көйүүр били кыһыны туораабытын көрөбүт. Онон буллаҕына биһиэхэ 204 тыһыынча буолбута. 204 тыһыынчабыт ким биир авиационным способом диэн буолар уонна химическим методом. Бастаан буллаҕына биологическим методом эмтээргимпит. Ол эбэтэр били бактерицидный препараттарынан эмтээргимпит. Лептоциджен буллаҕына туох производитель араах баҕайы бар, кини Москва Подмосковье диэки бар. Ол онтон холобура ити лептоциды гын аҕаларга били туох үрдээх условия надо болар. Били туох били туох булла. Кини живой бактериялар буоланнар эбэһээт аны транспортировкатын барытын тутуһуохха наада. Ол иһин химический методом диэн буолбута. Он инникке үөн хүүс бырыһын хүтэр ду? Россельхоз быраабылатын требованиятынан при использовании химического препарата тоҕуһун бырыһын булуохтаах эффективность Тын биһи буллаҕына бу эмтээһин кэннэ бастакы туохтарга такка жуппут уйурга оннотон көрдөхпүтүнэ арай 100% өлбүт этилэр. Эм төһө уһуннук дьайары уонна холобур былырыын эмтэниллибит сирдэри быйыл эмиэ хостон эмтиигит ту хайдаҕай дьайыыта хайдаҕай хас сыл барарый эбэтэр биир эрэ сезоҥҥа барар? Эти буллаҕына бу туһанар препарат аата клонрин диэн кини буллаҕына список пестицидов и агрохимикатов, разрешенных для использования диэн туохха Минсельхоз Россия сайтыгар свободном доступе бар. Ол оны киирэн сиһилии билсиэххэ сөп ким билсиэн баҕалаах. Онон тон бу производитель рекомендациятынан 14 күн диэн. После обработки 14 күн дьон киирэн дикорос ону маны хомуйара бобуулаах диэннээх. А так буллаҕына биһи туһанар туохпут дозировкабыт бэт кыра, холобура ол препараты биһиги 9 грамм на 1 гектар ыстарабыт. Рабочий жидкость пит 3 литра на гектар болар. То есть били 9 грамм эти препарат болар. Кланрин онно буллаҕына кинини били маннык чөмөхтөөн берер били туохтаах болар. Били распыление буллаҕа дьэ. Ону чөмөхтөөн берер эмульгатордаах авилор авиа диэн. Тоол эбитер били туох яһын эбен берер, онно били туох қойундаран берер дии курдуга. Оннааҕыта уу булар. Ол эти үөннэри таах олорор буоллахпытына ити киһиэхэ, сүөһүгэ хайдах дьайарый? Эти препаратыттын холобура аюрга хадьахпыт тибиһиге эмтэмитин кэнниттэн. Эмтэмитик кэнниттэн икки неделя буолан баран киирдэххиттэн те производитель этеринен куттала хух. Ол битер холобура кини третий класс опасности хөп. Онтуката буллаҕына киһиэхэ, сүөһүгэ уонна хамныр харамаҕайдарга осанан куттала хуох диэн. Улахан куттал үөскэппэт. Тигээйигэ уонна ник үөннэргэ. Ото төһө холобур хирахан кеме хагаланы же хотору кеминен. Манаха куттала хуохта. Ону хаангыдлыттын холобура бунам кейин биһи уонагыстан хагалаабы деп боллахпытына онтон икки неделя бен барамытыттан куттала хуох киирекка хаптен абагалыбын. Аханы улустар ини хаяпкайын береллергер хайдах каналыбыт диэн интирихергир болохтаахтар холобур кинилер улустарыгар бар маннык көстүү бар боллагана ханна билселлери туугуналлары. Солка берадым тэхинеде. Ону буллагана территориальный лесничествога били туох береллер, информация береллер. Лесничество биһиэхэ оперативное обследование таккан оҥорор, ол эбэтэр диэн суһал көрөр бар ду хуохту холобура эти WhatsApp нөҥү үгүс били туохтар кэлээччилэр. Хымыйа Хорохтар тиэшлер, оны тиен көрөр, бар болағына төбе биһиэхэ листок сигнализация ыытар. Бу манны курдук лесной кварталга баччы иэҥҥэ буллубут диэннэр. Ачча, соответственно, биһиги уже тиэммит обследование оҥоробут. Ол обследование үөрэтэн көрөн баран үлэ ыытар буоллаххытчы. Көрөн баран ол түмүгүнэн буолар. Николай Васильевич махтанабыт туһааннаах иһитиннэриилэри кэлэн кэпсээбиккэр, күнүҥ үтүө буоллун, ситиһиилээхтик аастын диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Сепкүндү көрөөччүлэрбит, салгыы баран иһэбит, учуонайдар бэлиэтииллэринэн доруобай аһылык чөл турук биир сүрүн тирэҕэ буолар. Билигин күннээҕи аһылыкпыт химията суох бары өттүнэн ыраас буоларыгар дьон болҕомтотун уурар буолла. Дьол иһин сорох сайыҥҥы кэмҥэ араас көтөрү, куруолугу, сибиинньэни, онтон да атыны иитэр. Онтон Мэҥэ Хаҥалас улууһун Павловскай бөһүөлэгин олохтооҕо Александра Павлова көтөр, кус-хаас иититин көҕүлээччи, тарҕатааччы буолар. Сиһилии «Тыа сирэ» рубрикаҕа көрүөҕүҥ. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун Павловскай бөһүөлэгэр Павловтар дьиэ кэргэннэригэр ыалдьыттыыбыт. Тэлгэһэҕэ киирээккин кытары кус-хаас саҥата чоргуйан олорор. Истиэххэ туох да олус үчүгэй. Дьоно билигин биһиэхэ Александра бэйэтин дьарыгын туһунан кэпсиэҕэ. Дорообо, Александра. Дорооболорун. Аха, бу хадары мен көрдөхпүнэ сүрдээх ураты атын баҕайы куурусса дии. Саха илигэр хаҕа кэлбит голландский белохохлые. Дьэ көрдөрөрү? Мясо яичная порода диэн. Мен урукку өттүгэр 27 араас маннык боруода кууруссан иитэ сылдьыбытым диэбитин дии. Аха, онтон билигин хас баары иха хас боруода? Билигин 9 боруода бар. Егорка, молодец. Бу Егоркабыт хас ыйдаабыт? Молодец. Үс ыйдаах. Ой, он уже баччакыйда. Сен бу хаҥат болду. Бен бу инкубатордан таһарбытын да? Бу Канадаттан келбит сымыт. Сыл айы таһарабын, олуньуттан хаалан. Оны хахалыгар тархатабын эмиэ. Имериери? Имериекка сөптү? Сөп, аха, бу бу нахар наасты. Оҕом Егорка диэн аатта. Бу сүүбэ 5 килоға был тиийэр олох. Түргэнник ситер салаға бу куһу хааһы иитер киһи сүрүннээн бу дохуотлары иитер Дохуотлары, Аха. Холобура оны холобура тиэн бу 9 боруода кууруссан, бу индюктарын, кустарын, кастарын дохуот береллер да. Дохуот береллер. Биһи сүрүн хайысхабыт саха сиригэр элбэх элеккес араас боруода куһу хааһы дэлэтииди. Аа, дьэ билигин эйиэхэ хас боруода маннык кус хаас баарый? Биһиэхэ холору билин боланна бу кыралар кытаахтаха 16 көрүҥэ бар кус. 16 көрүҥ боруода. Оны кытта биир эрэ көрүҥ хаас, икки көрүҥ була оҕолор бу наахтаха сиэри хаастар кытта. сааһын туолар Линда диэн боруода хаас. Дьиэ кэргэнэ тураллар. Саха сиригэр наһаа элбэх дэлэйдэ. Сымыыттара. Сүрдэ хайдааннаах эбиттэр. Дьон кэлээтинде тураллар. Атыҥырыыллар дьэ. Аха, бээлэрэ спокойнай баалар. Ой, бу буоллаҕына олох ураты баҕайы. Пингвин курдук. Бу кустар. Бу буоллаҕына холобура индийский бегун арлекин диэн атыырдара сылдьар. Индийский бегун хаки диэн окрос дикой кряквы диэн бу алтаһаастаахта эһэттаһаастарга сымыт боруода. Сылга эмиэ 200-тэн тахса 360 тиийэ сымыттаахтар. Уонна бэйэлэрэ главное бэйэлэрэ баттаан таһаараллар оҕолорун. Наһаа үчүгэй. Бу балана сымыттара эмтээх. Билигин хамсык кэмигэр холобура буоллаҕына бу балар сымыыттара хааны ыраастыыр. Бу кимнээх оҕолорой? Оҕолор сылдьаллар. Аха, бу оҕолор сылдьаллар. Бу 101, 102 күннээх головой фавориттар диэн сылдьаллар бу тураллар бу. Бу бу лэттэх тураллар. Ити 35 сүүһүн ыраастанар. Түөһүн ыраастанар. 35 устуука. Онно була бу атахтара тура сылдьар эмиэ кинилэр курдук эмиэ. Бу көрдөөн көрдөөн быйыл дьэ буллум атыыр гынаарыбын. Дьиэ кэргэн таһаарары мен диске бүгүн сылдьаллар бу. Пингвин курдук хаамар. Ол буну төбөлөрүгэр ол баттахтаах курдуктар бааллар дии. Ити Москва русская хахалаат диэн кус биир. Бу болна эт, уонна бу биир Оччо Александра, хотору эр дьоннор бу кустуу барбакка эйигиттэн кэлэн даҕаны кусумуохтарын сөп буолбутчу. Бу булаллар, булааччылар да бааллар. Ахата, бу аһытта тутулуктаах буолан дьиикэй кустардааҕар амтаннара атын буолуо дии. Оннук кыччата буолана биһиги бэйэбит холобура хаамы билэн бу индийскэй бегуннары сиибит. Уонна билигин көрдөрүөҕүм. Дьэрэ көрдөрүөҕүм. Бу буолна манна кэпсээн аһардахпына головой фавориттер түргэнник ситэр бройлер кус. Ити бу хыдьаллар дии. 45 хонугуттан 55 хонугу ол иһитэр. 105 кило тиийэллэр. Оттон бу түргэнник ситэр салаа ол иһин үчүгэй буоллаҕа дии. Олобура сайын устата иитэн баран, «Уйда, манна кимнээх оҕо тиийэ Биир ыйдарын туолбут хаас оҕолоро бу сиэрэйдэр, сиэрэй хаастар. Онтон була бу бройлер кус оҕолоро эмиэ биир ыйдаах. Сиэри биэлли диэн. Бу маҕаттар кус оҕолоро. Кус оҕолоро. Сиэри биэлли диэн. Улахаттар биир ыйдаахтар. Америкаттан төрүттээх. Каюга диэн. Хахарыгар бу хаҥа тарҕанна. Бу икки хаастарын туол үс хаастарын бардылар. Эт уонна сымыыт боруода дьиҥнээх бастакы туга. Ону ол биһиэхэ Россияҕа буоллаҕына декоративнай киэнинэн биллэн эрэр. Этэ наһаа минньигэс олох. Да. Дьиикэй кус этигэр майгынныыр. Ота кадары бэйэтин дьүһүнү даҕаны дьиикэй кустарга майгынныыр. Андыга иин хайдар ордук майгынныыр. Онтона онтона ровно мен дьиикэй кус курдук туох тулаханатына суох. Ону кытта ол билэппитин курдук чуянтаннаах. А, Элсбери диэн бар ол. Британия. Кини буоллаҕына биир сымыыта биэс мөһө. Аҕада сымыыта. Онно кини оҕордохпуна боколору биһи маны хоҕуруттан үс мөһөххөлөр булар. Биир сымыыты. Бу индийскэй бөҕүн эркиҥэ биһон болар. Бу түргэнник хитэр биир мөһөх. Мөһөх быгыл мөһөх сүрдээх аллыыр. Туттары барда биир комбикорумду или маннык Холобура бу хаас киини туспа, индюк баро, индюк комбикорма туспа диэн барыта арахсар да? Арахсар, аха. Бу кус уонна хаас кине куурусса киинин тыгын алиес кидилоннар докумуттуулар. Бэйэбит кууруссабыт сымытыр үөрэнэн атыны хайдар хатаан кадары бытаанды кылына бу. Бытааны, бу перепелканы бытааны кылына эрэллэр. Ата бу кухулунан, кухул аллы, кусымыт быдьыһык. Быдьыһык. Сииргэ да быдьыһык, инкубация да быдьыһык. Хасты тыгыны? Сииргэ 15 инкубация билибан одоттан Биир мөһөхтөн хаалаан үс мөһөх халла. Биир сымыта. Киһи дохуот ылар салаата диэтин, киһи бэйэ қадар маннык хүрэҕин быарын илиитин сылааһын ууран туран көрдө харамайдарын эмиэ оннук же төрөөн уһаан бараллар буоллаҕа дии. Оннуттан мин бэйэм бу эһин кэсээҥҥиттэн иһиттэхпинэ уонна дьонтон иһиттэхпинэ эһиги бэйэҕит хаха иһиригэр бу маннык пропагандалааҥҥыт, көҕүлээһиҥҥит элбэх баки эһиги суолгутун батыһан бу Хаха дьоно эмиэ куурусса көтөр иитинтитинэн дьарыктанан эрэллэр эбит. Наһаа үөрэбин Саха сиригэр бу наһаа элбэх хаһаайыстыба тарҕаммытыттан. Сылга хэттэ уон аҕыс хаһаайыстыба тарҕатабыт биһиги. Сымыытынан даҕан сымыытынан инкубационный сымыытынан. Ото көтөрүн аахтахха киһи этэ барбата буолла элбэх. Элбэх көтөрү инкубациялаан таһааран атыылыыбыт. Ол иһин наһаа үөрэбин, Саха сиригэр маннык дэлэйбититтэн бэйэбит иһиир көтөрбүт этэ, сымыыта биһиэхэ наһаа туһалаах. Быыс булан биһини кытта кэпсэппиккэр махтанабыт. Оннуттан бу сүрдээх хайҕаллаах бэйэн уопуккун бу тыа дьонугар тарҕата сылдьарын. Үтүө сайыҥҥы куйаас сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторугар бука баргытыгар истиҥ эҕэрдэ буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха телевидениетыгар саҥа күн биэриини көрөҕүт. Билигин салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонунугар болҕойуохха. Дорооболоруҥ, эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Бу ый 21-гэр ол эбэтэр бэҕэһээ ыһыах күнүнэн Ил Дархан Айсен Николаев Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлээтэ. Аҕа баһылык ыһыах былыргы дьыллартан ыла Саха сирин норуоттарын түмэр, или-эйэни саҕар саамай күүтүүлээх бырааһынньыкпыт буоларын тоһоҕолоото. Самаан сайын сатыылааһына, күөх чээл ситиитэ, өҥ, уйгу-быйаҥ барыта ыһыаҕы кытта ситимнээх. Маныаха Ил Дархан быйыл иккис сылбытын хааччахтааһын кэмигэр ыһыахтыырбытын эмиэ тоһоҕолоото. Ол эрээри бэлиэ түгэни дьиэ кэргэни, чугас дьону кытта ылары ким даҕаны хааччахтаабатаҕын бэлиэтээтэ. Үрүҥ тунах ыһыахпыт таптыыр дойдубутугар алгыстаах буоллун. Хас биирдиибитигэр, дьиэ кэргэммитигэр дьолу-хоргуну тосхойдун. Күүспүтүгэр күүс эптин, эрэлбитин бөөргөттүн, сайдыы хаҥа суолларын арыйдын. Кытаанах доруобуйаны, дьолу-хоргуну эһиэхэ, дьоммор-сэргэбэр ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Үүнүү-сайдыы, бигэ тирэх эһигини, дьиэ кэргэҥҥитин, чугас дьоҥҥутун тулалыы сырыттын. Уруй, айхал! Эрдэ эппитим курдук, саха төрүт бырааһынньыга ыһыах быйыл иккис сылын дистанционнай ньыманан барда. Ол эбэтэр ыалдьыттар Үс Хатыҥ түһүлгэтигэр тиийбэккэ эрэ дьиэбититтэн олорон көрөргө тиийдибит. Ону Дьокуускай куорат дьаһалтатын культураҕа хайысхатынан социальнай ситимнэр толору көрдөрдүлэр. Ыһыах сиэрэ-туома, алгыһа барыта онлайн буолла. Ону сэргэ биһи ханаалбыт ыһыаҕы быһа эфиргэ эмиэ таһаарда. Саха сиригэр бу күннэргэ Искусство кино диэн киинэ искусствотын уонна культура боппуруостарын үөрэтэр сурунаал бэрэстэбиитэллэрэ үлэ бэрээдэгинэн ыалдьыттаатылар. Кинилэр эһиил саас тахсыахтаах Якутия между мирами диэн ааттаах документальнай киинэни усталлар. Ол чэрчитинэн Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа эмиэ кэлэ сырыттылар. Манна айар бөлөх саха телевидениетин уонна радиотын музейыгар киирэн экспонаттары уһулла. Музейга өссө 60 сыллартан саҕалаан туһаныллыбыт араас аппаратура, кассетнай магнитофон, видеокамера, мебель эгэлгэтэ баар. Ону сэргэ үлэ хайдах барбыта бэйэтэ туспа история быһыытынан эмиэ суруллан турар. Искусство кино сурунаал үлэһиттэрэ биһиги ханаалбыт историятын кытта билсэн, киинэ искусствота хайдах сайдан барбытын чинчийэр сыаллаахтар. Билигин саха киинэтэ Россияны ааһан аан дойду таһымыгар тахсан турар, кэккэ ситиһиилэрдээх, Ону ис дьиҥин хорутан өйдүүр, чинчийэр сыаллаах үлэ барар. Устар бөлөх Аммаҕа режиссер Дмитрий Давыдовка эмиэ ыалдьыттыаҕа, ону сэргэ Өлүөхүмэҕэ Олоҥхо ыһыаҕар тиийиэҕэ. Манна даҕатан санаттахха, Искусство кино сурунаал толорооччу дириэктэрэ Владимир Качарян Тааттаттан төрүттээх эбит. Киинэ ситиһиитэ олоҥхоҕо баар диэн сабалыыр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ботаническай саадын үлэһиттэрэ үүнээйи тыллан силигилии ситэрин баттаһа Саханами диэн бэстибээли тэрийэн ыыттылар. Бу иитинэн сылаас дойдуга сөбүлээн үүнэр сириэн ыарахата ситэн, сибэккилээн турар кэмин дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрдүлэр. Саха сиригэр үүммүт сэдэх үүнээйи көрөөрү куорат олохтоохторо ыалдьыттара мустан хаартыска хараҕар хатаатылар, араас үүнээйини көрөн дуоһуйа сынньаннылар. Маны сэргэ тэрийээччилэр кэлбит дьоҥҥо араас маастар-кылаастары, экскурсиялары тэрийэн ыыттылар. Санатар буоллахха, ХИФУ учуонайдара ботаническай саадка сэдэх үүнээйини олордон, тыйыс тымныы условияны төһө тулуйарын үөрэтэн, чинчийэн көрөллөр, итиэннэ устудьуоннар практическай үөрэҕи эмиэ ааһаллар. Сирень үчүгэй баҕа интэриэһинэй баһыбэкки биллэн турар. Хороҕо хараҥа хороҕо ырдык эбитти. Аны көрүҥ бу биһи сиреневай таҥастаах бу дьоннорбутун бу ровно сирень өҥүнэн таҥна хатаатыбыт. Вот. Биһиги хаайтаран олорор дьоннор манна айылҕаҕа кэлэн сибэкки бөҕөтүн көрөн үөрэн-көтөн турабыт. Тэрийээччилэргэ махталбытын биллэрэбит. Манан таһарын түмүктүүбүн эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьын. Биир идэлээхпитигэр сонунуҥ иһин махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит отон быйыл кыһын ахсынньы ахсыс күнүгэр сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз геройа Федор Кузьмич Попов төрөөбүтэ 100 сылын туолар. Онон Мэйэ Хаҥалас улууһугар быйыл Герой сылынан биллэриллэн турар. Бу бэлиэ улахан даатаҕа өрөспүүбүлүкэҕэ улууска анал тэрийэр бөлөх үлэлиир. Дьэ бу туһунан биһиэхэ сырдатар Мэйэ Хаҥалас улууһун дьокутааттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Павел Сазонов биһиэхэ билигин быһа эпииргэ скайпынан холбонор. Павел Данилович, үтүө сарсыарда дьэ туох тэрээһиннэр ыытыллалларый баһаалыста үлэҕит туһунан сырдатаргыт буоллар. Үтүө асадынан уасыллах Саха сирин олохтоохторо, саҥа күн биэрии ыытааччылара уонна биһиги телевизорынан көрөөччүлэрбит. Онтон биллэн турар бүгүн бу бүтүн иккис Аҕа дойду сэриитэ саҕаламмыта 80 сылын көрсө биһиги дойдубут үрдүнэн өйдөбүл уонна хараастыы күнэ буолар. Онон тиэххэ наада биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан бу Аҕа дойду иккис Аҕа дойду сэриитигэр уопсай 3767 киһи ыҥырыллыбыт буоллаҕына, олортон 1900 киһи сэрии толоонугар хаалбыта. Ити этиллибитин курдук, биһиги ахсынньы ый аҕыс күнүгэр Федор Кузьмич Попов төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтиэхпит. Онтон бу 1921 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун Иккис Баатара нэһилиэгэр Сыҥаһалаах диэн алааска Кузьма Семенович уонна Прасковья Константиновна Поповтарга уол оҕо алтыс оҕонон бу Федор Кузьмич Попов күн сирин көрбүтэ. Онтон 1942 сыллаахха бэс ыйын 24 күнүгэр Федор Кузьмичи сэриигэ атаарбыттара. Онтон бары билэрбит курдук хорсун халлаат бу Днепр өрүһү туорааһыҥҥа 70 кэриҥэ саллааты уонна офицеры кырган охсуһан сүрүн күүһү бу Днепр өрүһү туоруурга кыаҕы биэрбитэ диэн бары билэбит. Уонна бу алтынньы ый бастакы күнүгэр 1924 сыллаахха кини алтынньы ый 13 күнүгэр тыына быстыбыта уонна күн бүгүн бу Белорусскай Белоруссия Республикатыгар Лоевскай оройуоҥҥа Деражичи диэн дэриэбинэҕэ көмүллэ кистэнэ сытар. Биһиги 2021 сылга үктэниэхпит иннинэ бу 2020 сылы түмүктээри олороммут Герой Попов 2021 сылы бүтүн оройуоммут үрдүнэн Герой Попов каналлаах сылынан бэлиэтиэхпит диэммит оройуон баһылыга Николай Прокопьевич Старостин дьаһал таһааран турар. Бу дьаһал чэрчитинэн буоллаҕына, биһиги республика салалтатын кытта эмиэ эрдэ үлэлэһэммит, республика быт Ил Дархана 2019 сыллаахха Герой Попов төрөөбүт күнүгэр ахсынньы 9 күнүгэр, Геройдар күннэригэр ахсынньы 9 күнүгэр бу республиканскай улахан Федор Кузьмич Попов 100 сылын көрсөр республиканскай улахан хамыыһыйаны тэрийэн турар. Тиэххэ наада бу тэрээһин хамыыһыйа правительство председатель солбуйааччыта Ольга Валерьевна Балабкина салайыытынан уонна оройуоммут салалтатын кытта кыттыһан хас биирдии министерстволар, эппиэттээх министрдэр бу хамыыһыйаҕа киирэннэр үлэ хамнас бара турар диэн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук бастатан туран бу Федор Кузьмич Попов олорбут дэриэбинэтигэр Баатараҕа, Сыымахха барыыга суол оҥоһуутуттан саҕалаан бу билигин буоллаҕына манна проектнай үлэ бара турар. Онно үлэтин хамнаһын биһиги 2022 сылтан саҕалыахтаахпыт диэммит кэтэһэбит. Этиэххэ наадаттан бу протоколга олоҕуран күн бүгүн нэһилиэккэ оптоволоконный сибээс кэлэн турар. Вот бу биир пуун быһыытынан туолла диэн этиэхпин баҕарабын. Ону тэҥэ бу нэһилиэккэ биһиги Герой Попов төрөөбүт күнүгэр ахсынньыга 2020 сыллаахха культура киинин пристройун киллэрэн турабыт. Бу эмиэ федеральнай уонна республиканскай программанан киирбитэ. Онон билигин тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр буоллун, дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын эйгэтигэр буоллун, бу памятниктары сөргүтүү департаменын үлэтин хайысхатынан буоллун, сүрдээх элбэх үлэ хамнас бара турар. Онон биһиги бу геройбут 100 сылын көрсө бу үлэни хамнаһы бартын түмүктүөхтээхпит диэммит былаанныыбыт. Этиэххэ наадаттан бу сахаттан бастакы Советский Союз герой Федор Кузьмич Попов төрөөбүтэ 100 сылын көрсө эрэ диэн буолбакка, биһиги туох баар тэрээһиннэрбит саамай биһиги улууспут эрэ буолбатах, саха омук киэн туттуута буоларын быһыытынан туох баар тэрээһиннэ оҕотуттан саҕалаан кырдьаҕаһыгар тиийэ барыта кини былааҕынан бара турар диэн этиэхпин баҕарабын. Павел Данилович, олус өйдөнүмтүөтүк үчүгэйдик кэпсиигин. Ол эрэн отто бу ыйытыыларбын биэрэн кэбиһиим дуу. Герой Федор Попов аймахтара төһө элбэхтэрий, дойдутугар Сыымахха бааллар дуу, оннуттан бу көмүс уҥуоҕар Белоруссияҕа бара сырыттыгыт дуо эбэтэр былааҥҥа баар дуо диэн ыйытыым. Федор Кузьмич Попов аймахтара сүрдээх элбэхтэр, аҥардас Сыымахха эрэ буолбатах, Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Онна бу Сахабыт сирин араас муннуктарыгар Дьокуускай куоракка бааллар онна бу республика итеппитин курдук араас муннуктарыгар. Биһиги буоллаҕына 2015 сылтан саҕалаан сөргүтэн диэн этиэххэ наада. Урукку Хевеске бириэмэҕэ бу Федор Кузьмич Попов кистэнэ сытар Бырааска могилатыгар сылын аайы делегация барар буоллаҕына, биһиги 2015 сылтан саҕалаан оҕолорбутун бу патриотическай өйгө-санааҕа иитиигэ бастыҥ үөрэхтээх уонна бастыҥ оскуола лидердарын, бастыҥ көрдөрүүлээх ыччаттарбытын ыыта сатыыбыт. Онтон бу билигин пандемиянан сибээстээн ити тэрээһиммит тохтоон турар. Ол гынан баран быйыл биһиги бу ахсынньы ый 8 күнүгэр хайаатар даҕаны барыахпыт диэммит эмиэ былааҥҥа киллэрэн турабыт. Аннарата отто этиэххэ наада, бу Геральчи диэн бөһүөлэккэ Лоевскай оройуон салалтата уонна бөһүөлэк салалтата сүрдээх үчүгэйдик пааматынньыгы көрөн истэн олорор. Онно биһиги улаханнык махтанабыт. Павел Данилович, иһитиннэрииҥ иһин эйиэхэ махтанабыт. Ити курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьокутааттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Павел Данилович Сазонов биһиэхэ быһа эпииргэ тахсыһарытта махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, ото биһиги салгыы баран иһэбит, бары билэбит, Аҕа дойду сэриитэ биһиги дойдубут хас биирдии олохтооҕор дириҥ өйдөбүлү хаалларбыта. Аҥардас Саха сириттэн 62 аҥаар тыһыынча хорсун уолаттар ыҥырыллан барбыттара. Онон куруук бу сырдык эйэлээх олоҕу олорорбутун иһин, сэрии толоонугар кыргыспыт эһээлэрбитигэр, убайдарбытыгар махтаныах тустаахпыт. Улуу Кыайын уһансыбыт Илиҥҥи фроҥҥа ананан Японияны утары сэриилэспит. Үлэ Кыһыл Знамята Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх орденнарын кавалера, партийнай килбиэн мэтээл хаһаайына, Сахабыт сирин буойуттарын бу 10 тыһыынча туомуттан кинигэҕэ тиһэн үйэтиппит, 95-ис хаарын уулларбыт Кирилл Егорович Павлов буолар. Ытыктыыр, киэн тутта ааттыыр киһибитин кытта Марианна Ефремова көрсөн сэһэргэстэ. Чоҕулуччу көрбүт Кирилл Павлов 18 сааһын туолаатын кытта сэриигэ бэбиэскэ тутар. Эдэр уол полкаҕа бастыҥ ытааччылар ахсааннарыгар сылдьар. Кирилл Егорович Илиҥҥи фроҥҥа ананан Японияны утары сэриилэспитэ, Ийэ дойдубутун эрдээхтик көмүскэһэбитэ. Төһө да элбэх сыл ааспытын кэннэ, бүтүн аан дойду историятын хаамыытын уларыппыт, киһи аймах дьылҕатыгар бүтүннүү дьайбыт Улуу Кыайыы суолтата Кирилл Егорович сүрэҕэр намтаабат. Сэрии диэн буоллаҕына, мин билигин бастаан дьон-сэргэ олоҕо дьанарын саныы түһэҕин. Сэрии диэн ыарахан туох, аҥардас сэриилэһэр дьоннор өлөр-сүтэр буолбатахтар. Ону тыылга, дойдуга онно улахан алдьархай онно тахсар. Кинилэр олохторугар улахан айгырарын биэрэр. Ону ханы биэрээн дойду үрдүнэн. 95-ис хаарын уулларбыт ытык кырдьаҕас уһун үйэлэниин кистэлэҥэ туохха сытарый диирбэр бу курдук хоруйдуур. Миэхэ кистэлэҥ олох туох баарына хайдым. Оннук үйэни уһаппы киһи диэн оһобой миэрэни тууда оҥорбоппун. Оһобой оннук аһы талан аһаабаппын, туох баарынан өннөр оннук дьин эмтэн эмтэнэр эмтэн диэтэхтэ эмтэнэбин. Оҥордук үлэлээ үлэлиибин. Мин 66 жыл үлэлээбитим. 92 жыллаахха уурайбытым үлэттэн. Кирилл Егорович үлэ киһини киэргэтэр диэн мээнэҕэ эппэттэр диир. Ыччат бэйэтин дьоҕурунан үлэлиир туруу үлэһит буолуон баҕарар. Үлэ баар буоллаҕына, киһи сарсыҥҥы күнүгэр эрэллээх буолар диир. Биһи бэйэбит ыччаппыт бэйэбит дойдубутугар үлэлиэхтээх. Биһи урут үөрэхпит, билиибит тарҕаныыта барыта дойдун тириһэр буолуохтаах. Билигин туох өйдөөх дьоннор барытын мантан биһи дойдубутуттан үөрээ бүтэрдилэр да илдьэ баран хаалаллар. Ахтас дойдуга үлэлиилэр инженер буолан, ол бу преподаватель буолан, оннук хаҥанай ааччылар буоланнар үлэлииллэр. Ол дойду тириһигэр куһаҕан олох буолан. Ыччат сөптөөх суолунан барара буоллар, ыччат биһи ыччаттарбыт, особенно саха ыччаттара, ханнык баҕарар ыччат кинилэри сөптөөхтүү иитэр суолга туруордаххына, конечно, туһалаах буоллаҕа дии. Дойдуга туһалаах дьон буолуохтар этэ буолла. Онон туох кинилэри үлэҕэ үөрэти үөрэххэ үөрэх баһылыылларын үлэни үлэҕэ үчүгэйдик бэриниилээхтик үлэлиирэ, айымньылаахтык үлэлииллэрин ситиһиэххэ наада. Күннээҕини буолбакка, просто бурдук бүгүҥҥү заданиелары толоруохха бүгүнтэн бээһэҥҥитээр бүгүн үчүгэйдик бүгүнтэн хасын үчүгэйдик үлэлиир ыччаттар оннук баар буолалларын ситиһиэххэ наада. Оччоҕо сайдыы барар буолла. Биир тэҥҥэ уровеньҥа үлэ-хамнас барар буоллаҕына, ол туохтаабат, сайдыыны кыайан биэрбэт. Кирилл Егорович бу эппит мындыр тыла-өһө, бэйэтин үтүө дьыалалара уонна быһыылара ытык өйдөбүл буолан ыччаттан ыччакка бэриллэн иһиэ буоллаҕа. Оттон биһиги кэпсэтиибитин түмүктээн бильярдка оонньуурга сананныбыт. Сайаҕас майгыны тутуһааччы ытык кырдьаҕас иннин биэрдэ. Аныгыс сырыыга хатылыах буолан тарҕастыбыт. Бүгүҥҥү ыраас халлааммыт, нус-хас эйэлээх олохпут иһин махтал буолуохтун эйиэхэ убаастыыр, ытыктыыр киһибит Кирилл Егорович. Марианна Ефремова, Андрей Лазарев, Дьокуускай. Чахчы даҕаны, чахчы даҕаны маннык үтүө сарсыарда, хайыҥа сарсыарда уһуктан туран, үлэлии-хамныы, үөрэ-көтө сылдьарбыт бу биһиги бэтэрээннэрбит сүҥкэн үлэлэрэ, кинилэр кыайыылара буоларынан биһиги ис сүрэхпититтэн махтаныах тустаахпыт. Билигин биһиги салгыы олус интэриэһинэй теманы кэпсэтиэхпит, республикабыт олохтоохторо көрөөччүлэрбит, күөх экраҥҥытыгар чугаһааҥ уонна телевизоргыт саҥатын улаатыннарыҥ. Дьарыктаах буолуу федеральнай бырайыак чэрчитинэн тустаах нэһилиэнньэ дьонун босхо үөрэтии уонна үлэ миэстэтин булууга көмө туһунан буолуоҕа биһиги бүгүҥҥү кэпсэтэр темабыт. Ыалдьыттарбыт кэлэн олороллор Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет идэ таһымын сайыннанар институт үөрэххэ отделын салайааччыта биһиэхэ кэлэн олорор Татьяна Ларионова үтүө сарсыарда. Уонна Дьокуускай уокуругун нэһилиэнньэ дьарыктаах буолууга управлениетын профессиональнай үөрэхтээһин уонна профориентация үлэтин тэрийиигэ отдел салайааччыта Ньургун Афанасьев бүгүн биһиги сарсыардааҥы ыалдьыттарбыт. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьэ, тон бу босхо үөрэтии программатын биһиэхэ уонна көрөөччүлэргэ сырдатыаххыт дуо? Бу сыл кулун тутар 13 күнүгэр тахсыбыт Российская Федерация правительствотын постановлениетыгар олоҕуран, бу Саха сиригэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет, Саха сирин дьарыктаах буолуу комитета уонна идэни урутаан бэлэмниир киин буолан бииргэ нэһилиэнньэҕэ профессиональнай үөрэтии үлэтин билигин таһаарыы оҥоробут. Онно буоллаҕына бу проект дьоҥҥо саҥа идэ биэрэргэ аналлаах диэн сөп. Холобура, тохсунньу ыйыгар былырыын сыл үлэтэ суох дьон ахсаана 8 тыһыынчаттан тахсар эбит буоллаҕына, бу сылга ити сыыппара үс төгүл улаатан турар. Онон буллаҕына бу программа дьоҥҥо саҥа идэни кыра бириэмэһигэр баһыйарга уонна үлэ миэстэтин буларгар аналлаах. Ханнык идэлэргэ үөрэтэҕит? Ото идэлэр опсая республикатынан сүсүн таққа. Бу холобура СУФУ ген көрдөххөнө үксүтэ профессиональная переподготовка, то есть били үрдүк үөрэхтээх битер орто үөрэхтээх дьоннорго диэн кылгас бөхтөрө аахтара сөп. Онно курсы повышения квалификации кылгас холобура управление закупками, торговля өттүгэр. Ото иккис туохпут региональный операторбыт центр опережающей профессиональной подготовки. Кинилэри кинилэр үксүн рабочий профессиялар буолар. Сварщик киэнэ буоллун, кондитер киэнэ буоллун, тараас оннук рабочий профессиялар кинилэрэ. Ото билигин дьон эргэ ханыыр диманнык киһи үрдүк эбэтэр орто үөрэхтээҕэр буоллаҕына дьону үлэҕэ ылаллар диэн. Бу маныаха эһиги туох диэн этиэтигитий? Холобур, ити курдук хаама хепке кынар эбиккит. Билигин аҕыйах курстардаах үөрэххэ үөрэтэҕит, онно онно үлэҕэ төһө ылаллар итинник үөрэнэн бүттэхтэринэ? Маннык кылгас үөрэх диэн буолар, биир ыйтан үс ыйга дылы үөрэнэбит. Болдьоҕо биир ыйтан үс ыйга диэн. Үс ыйга эрэ дылы үөрэнэллэр. Онтон буоллаҕына иһин биир бу программалар буоллаҕына иһин биир Саха сиригэр наадалаах идэлэри талан иһин биир үөрэтэбит. Онтон буоллаҕына иһин биир работодателлэр бу үөрэммит дьоннор иһин биир ылаллар. Иһин биир наадалаах профессиялар, потому что бу программалар именно Саха сиригэр наадалаах эрэ идэлэргэ диэн үөрэтэбит. Ким баҕалаах үөрэнэр дуу, эбэтэр манна туоҕар бэйэтэ туспа условиялаах дуу? Аха, бу программа быһыытынан бес категория дьон үөрэниэн сөп. Онно буллаҕына үлэтэ суох дьон, уонна учуокка турар дьон үлэ көрдөнөр дьон диэн буолар һэп. Онтон буллаҕына биһиниттэн тахсыбыт саастаах дьон үөрэниэн сөп. Онно пенсия иннинэ саастаах дьон диэн эбэтэр предпенсионердар үөрэниэхтэрин сөп. Онно ону таһынан үс сааһыгар дылы отпускаҕа олорор ийэлэр уонна оскуолаҕа киирэ илик саастаах оҕолоох үлэтэ суох ийэлэр диэн категориялар үөрэниэхтэрин сөптөр. Үөрэтии барыта манна Дьокуускай куоракка буолар дуу, эбэтэр филиаллара бааллар дуу, хайаан да манна кэлиэхтээхтэр дуу уонна хайдах эһигини кытары билсэллэрэ? Билигин биһи көрөөччүлэрбит көрөн баран, үөрэниэххэ баар эбит дии, хайдах кинилэри кытары биһи билсэбитий диэхтэрэ. Үөрэнии буллаҕына хорох программалар үөрэх тэрилтэтигэр базатыгар бэйэтигэр ааһар, хорох программалар дистанционно ааһаллар. Ону буллаҕына биһиэхэ бээлэрэ эрийэн тахсаннар, биһи сайтпытыгар киирэн көрөннөр, ааҕаннар билиэхтэрин сөп. Аны туран дьэ бу ыытар программаҕытар университет уонна дьарыктаах буолуу киинэ хайдах быһыылаахтык бииргэ үлэлииллэрий? Биһиги это ити соглашение баттаспытынан сибээстээн республика үрдүнэн туох баар центр занятостар уонна үөрэх тэрилтэлэрэ тэҥҥэ үлэлээбит. Биһиннэр, например, хэттон бырыһыана үлэтэ суох дьоннор үөрэх хаһыктаахтар диэн. Ол аата биһи дьоннор уппуллаа ди. Биһиэхэ учуоккутар дьоннор. Оны биһиэхэ кэлэн үлэ көрдүүр быһыытын учуоккутур бу дьоннор. Кинилэр аахтар биһи онно биһи бағалар дьоннор биһиэхэ эмиэ билсиэхтэрин сөп. Биһи дьылбыттах любой это ханнык баҕарар центр занятска таххан үөрэххэ барах маалиахтарынан кинилэргэ испиэһэ киллэрэн баран ол испиэһиттэрин үөрэх тэрилтэлэр уонна үөрэх тэрилтэлэрэ эмэ бээлэр анкетирование ыытан баран хөптөөх диэн ахтарына документтерин бэрикэлээн баран үөрэххэ ыытахтарын хөп. Тэ үөрэххэ ыыттахтарына холобура биһиттэн барбыт киһи биһиэхэ үлэтэ суох быһыытынан учуокка турар киһи үөрэххэ бардаҕына кини учуоттун уһуллар. Үлэтэ суох быһыытынан уже буоларын бүтэр. Уонна туох булар студент булар буолар. То студент буолаана хас биирдии студеҥҥа стипендиялаах буолар бытта. Биһиттэн эми занятый студенттэн стипендиялаах буолар. Э, стипендия ылаллар да. Стипендия ылаллар, аха. Э, онтуката үчүгэй Били хаччыларын ылан бүтэн хаалыктара диэн эми үөрэнэллэригэр. Аны туран маннык ити үлэ көрдүүллэригэр сэ бу бэйэм ыйытылаахпын. Үлэтэ суох уонна үлэ көрдөнөр диэн өйдөбүллэр туох уратылаахтарый? Ханнык докуменнар ирдэнэллэрин туһунан хили уонна кэпсиэххит дуо? Туох уратылаахтар? Холобур, мин үлэ көрдөнөбүн, чэ, оонньоон диэн, һэ? Мин эһигиттэн взнос ылабын. Төһөнү ылабыный? Ыйга үлэтэ суох буоллахпына. Взнос тем отах пособие по Пособие курдук ылабын. Ага, пособие по безработице. Ото үлэтэ суох киһи диэн хокуонун көрдөхпүтүнэ туох диэн булар булай. Бастыгын туран ханнык даҕаны тэрилтээх бэйэтэ уратылардаах. Уратылардаах, холобура. Үлэтэ суох киһи быһыытынан учредитель болуһуктаах, ханнык да тэрилтэ руководитель болуһуктаах, индивидуальный предприниматель, самозанятость буолуохтаах. Олох туга да суох буолуохтаах. Ага. Студент да буолуохтаах, уонна пенсионер да буолуохтаах. Төһө түргэнник үлэ булалларый уонна? Ото ортугунан көрдөххө төттөн бестэй гылы үлэ буоллар. Холобура үөрэх уох плана биһи үөрэх кыта була Үөрэх кылыман түргэнник үлэ булар диэн. Олус интэриэһинэй кэпсэтии киһи өссө даҕаны кэпсэтэ олоруох курдук олорон бириэмэбит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Бу сарсыарда кэлэн олус туһалаах иһитиннэриини нэһилиэнньэҕэ, республика олохтоохторугар тиэрдибиккитигэр махтанабыт. Онон үлэ киһини киэргэтэр, үлэлээх киһи охтон биэрбэт. Онон чахчы даҕаны бары идэлээх, үлэлээх буолуоххайыҥ махтанабыт. Бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Севоттар күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ хайаан да көрсүөхпүт. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо биһиги бүгүн кэпсэтэр темабыт оҕуруоккутун төһөлөстүгүт, оҕурсуугут үүннэ дуо, атын туох ураты аһылыгы олордоҕутуй уонна сибэккилэргитин эмиэ түһэрэн ыытыаххытын сөп билигин тиэргэҥҥитигэр тахсаҥҥыт. Биһиги Тойбохойго оҕурсуубутун сиэн ырааттыбыт диэбиттэр. Көрүҥ эрэ дьон оҕурсууларын сиэн ырааппыттар эбит. Бу хаһан олордон бараманнык түргэнник кииллэр эбитэ буолла уонна хайдах тугунан аһатаҕытый бу секреккитин эмиэ баһаалыста үллэстиҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Өссө манна суруйан иһэллэр үтүө сарсыарда биһиги бастакы урожайбыт диэбиттэр. Көрүҥ эрэ бу пиэрэстэрин хиһидьаллар эбит бу. Бу билигин түһэрэн ыппыттар. Дьон дьэ билигин оҕуруотун наһаа үчүгэйдик кичэллээхтик кыһаллан тураннар көрөллөр. Биһиги оҕуруоппут уох ол оннугар дьиэбит таһыгар үүммүт сибэккибитин уһулан киирдибит диэбиттэр. Ээ, наһаа үчүгэйдэр. Оҕуруоппут уох эрээри дьиэбит таһыгар тэлгэһэбитигэр маннык сибэккилэр үүнэллэр диэбиттэр. Бу маннык сибэкки чахчы тэлгэһэ ахсын наһаа үчүгэйдик олох оҕо эрдэхпититтэн үүнэллэр дии. Ыйытыылар киирэллэр эбит ити босхо үөрэтээһиҥҥэ иннэ эмиэ биһиги хайаан даҕаны тириэрдиэхпит кинилэргэ бээлэригэр. Сөп, салгыы баран иһэбит. Бүгүн олус куйаас күн буолбут буолуох сарсыардаттан ипити атын улуустарга хайдаҕый, Дьокуускай куоракка бүгүн күнүс хас градуска тиийэ-тиийэ, ону билигин биһиги халлаан туругуттан билиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн үгүс улуустарга билигин куйаас күннэр тураллар, онон сэрэтиэхпит этэ. Бэргэһэлэргитин, һэлээппэлэргитин кэтэһэддьин күлүк сиргэ сылдьа сатааҥ уонна элбэхтэ уута иһиҥ. Бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 19,24, күнүс 33 градуска тиийэ итийэр. Илин эҥэр улуустарыгар 17,26, күнүс 32 градуска диэри итийиэ. Соҕуруу улуустарга 15-14, күнүс 23-25 градус сылаас. Бүлүү бөлөх сүнньүнэн 17-20, күнүс 33 градуска тиийэ итийиэ. Өлүн Өлүөнэ алын тардыытынан 22-24, күнүс 33 градус итии. Арҕаа улуустарга 15-18, күнүс 28-31 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар 16-21, күнүс 17-23, Дьааҥы улуустарыгар 18-20, күнүс 19-27, Хотугулар арҕаа улуустарга 8-19, күнүс 30 градуска тиийэ итийиэҕэ. Дьокуускай куоракка сарсыарда 7 чааска 27 градус сылаас, салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулар арҕааттан сүкүндэҕэ 4-9 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, быстах ардыан сөп уонна күнүс 35 градуска тиийэ итийиэ. Күндү көрөөччүлэрбит, маннык итии күннэргэ бэйэҕитин харыстаныҥ диэн ыҥырабыт. Салгыы баран иһэбит, билигин биһиги өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонунугар болҕойобут. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Дьокуускайга национальнай медицина киинигэр бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан медицина тэрилтэлэригэр оҥоһуллар өҥө таһымын үрдэтиигэ, хаачыстыбаны тупсарыыга туһуламмыт конференция барар. Бүгүн бүтэр, Икки күн устата медиктэр хас да хайысхаҕа арахсан маастар-кылаастары, семинардары ыыталлар, дакылаат ааҕаллар. Ыраахтан чугастан ыҥырыылаах ыалдьыттар бааллар. Росздравнадзор тэрилтэ хаачыстыбаны үөрэтэр институтун генеральнай дириэктэрэ Игорь Иванов кэлбит. Ону сэргэ Нидерланды судаарыстыбатыттан Лейденскэй университетын уопсастыба доруобуйатын үөрэтэр департаменын үлэһитэ Ник Гульдемон баар. Конференцияҕа сүрүн сыал Ил Дархан Айсен Николаев 2021-30 сылларга республикаҕа доруобуйа уон сылын биллэрбит ыйааҕар олоҕуран медицина таһымын үрдэтии. Хүрбэ иккис чыылаҕа биһиги бу институт качествоны кытта национальный медицинскэй киин договор түһэрсиэҕэ. Бу договор чэрчитинэн биһиги аккредитация барыахтаахпыт. Бу аккредитацияны бардахпытына биһиги знак качества ылыахтаахпыт. Онтон бу 5 сыл иһигэр биһиги ДЮСАИ диэн международный стандартка эмиэ аккредитация барыахпыт. Бөдөҥ политическай общественный деятель Степной Думан төрүттээбит Иван Емельянович Мигалкин төрөөбүтэ 250 сыла буолла. Онно дьүөрэлээн Уус Алдан улууһун иккис Лөгөй нэһилиэгэр сырдык өйдөбүнньүгүн туруордулар, сквер арыйдылар. Ытык киһи сырдык мөссүөнүн боруонза таастан скульптор Василий Сивцев чочуйан оҥорбут, Түһүлгэҕэ ол бэлиэ киһи хараҕар хатанан, улуус олохтоохторо уонна ыалдьыттара сүгүрүйэн ааһыахтара. Степной Дума уон ахсыс үйэҕэ тэриллэн, Саха сиригэр аан бастаан бэйэни салайыныы төрүттэрин олохтообута, сир-уот тыырыллыыта саҕаламмыта. Итиннэ Иван Мигалкин дьоһун суолталаах, онон, онон кини биир дойдулаахтара иккис Лөгөйдөр аатын үйэтиттэн бу бэртээхэй ытык миэстэни оҥордулар. Степной Дума үлэтэ-хамнаһа сырдатыллыахтаах. Ол курдук Степной Дума урукку кэмҥэ үрдээх элбэх хоконнору таһаарбыт эбит. Саха сирэ хайдыытын туһугар уонна Саха сиригэр олорор сахалар Уруккунаатаха инороидстар биһиги налог төлөһүнүн кыччатыыга эмиэ күүскэ үлэлээбиттэр эбит. Ол саҕана сокуон закону туруорса сылдьыбыттар эбит. Дьэнник аттаатахха үрдэ элбэх сокуон ылыллар. Бу билигин даҕаны биһи тутта сылдьар олоххо өбүгэлэр үгэстэринэн диэн туттар ханааларбыт ити Степной Думаҕа ылыллыбыт сокуоннар эбит. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ботаническай саадын үлэһиттэрэ үүнээйи тыллан силигилии ситэрин баттаһа Саханами диэн бэстибээли тэрийэн ыыттылар. Бу иитинэн сылаас дойдуга сөбүлээн үүнэр сириэн ыарҕата ситэн сибэккилээн турар кэмин дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрдүлэр. Саха сиригэр үүммүт сэдэх үүнээйини көрөөрү куорат олохтоохторо ыалдьыттара мустан хаартыска хараҕар хатаатылар, араас үүнээйини көрөн дуоһуйа сынньаннылар. Маны сэргэ тэрийээччилэр кэлбит дьоҥҥо араас маастар-кылаастары, экскурсиялары тэрийэн ыыттылар. Санатар буоллахха, ХИФУ учуонайдара ботаническай саадка сэдэх үүнээйини олордон, тыйыс тымныы условияны төһө тулуйарын үөрэтэн, чинчийэн көрөллөр. Итиэннэ устудьуоннар практическай үөрэҕи эмиэ ааһаллар. Сирень үчүгэй баҕа интэриэһинэй баһыбэкки биллэн турар. Хороҕо хараҥа хороҕо ырдык эбитти. Аны көрүҥ бу биһи сиреневай таҥастаах бу дьоннорбутун бу ровно сирень өҥүнэн таҥна хатаатыбыт. Вот. Биһиги хаайтаран олорор дьоннор манна айылҕаҕа кэлэн сибэкки бөҕөтүн көрөн үөрэн-көтөн турабыт. Тэрийээччилэргэ махталбытын биллэрэбит. Манан таһаарын түмүктүүбүн аны чаас аҥара кэриҥинэн эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхпитигэр махтанабыт, ото биһиэхэ ити дьарыктаах буолуу киинигэр хайдах босхо үөрэнэбитий диэн ол элбэх ыйытыылар киирэллэр. Эһиги бу сайтка киирэҥҥит барытын билсиэххитин сөп. Хэп trudvsem.ru диэн уонна түлүпүөннэрин нүөмэрдэрэ баар. 32 13 5 нүөмэргэ эрийэҥҥит билсиҥ. 32 13 5 нүөмэргэ. Сөп, WhatsApp-пын эмиэ арыйа баттыыбын. Ити дьарыктаах буолуу киинигэр биһиэхэ манна олус элбэхтэ ыйыталлар. Дорооболоруҥ, саҥа күннэргэ эһиэхэ эҕэрдэ, олус интэриэһинэйи, сонуну барытын көрө-истэ олоробут диэн ыыталлар. Сөп, эһиэхэ бука баргытыгар эмиэ махтанабыт, биһиги биэриилэрбитин сарсыардаттан көрөргүтүгэр. Ото манна хайдах уоҕурдууну дьон оҥороллоруй диэҥҥэ ото манна сүбэ курдук биэриим. Сибэкки Дуунньа диэн намтан төрүттээх дьэ оҕуруоту баһылаан олордор. Эһиги оттон интернет ситимнэригэр олус элбэхтэ көрбүт буолуохтааххыт. Виноград арааһын, дьэдьэн арааһын, сибэкки эгэлгэтин олус үчүгэйдик үүннэрэр. Маныаха буоллаҕына дьэ оҕурсуу олордоругар хайдах эбилиги оҥорор эбитий сэ? Сибэкки Дуунньа сүбэтинэн бурда диэн оҥорор эбит сэ. Маныаха буоллаҕына Манна күөх от наада, нол хылай биэс оһох күлэ, биир пачка доруоһа, аһыйбыт үүт эбэтэр кефир уонна ынах сааҕа. Үс күн ытытан баран туруораҕыт уонна 10 литре ууга биир ыстакаан кутан баран аһатаҕыт. Уонна теплицэҕэ эмиэ ууран тураллар, оччоҕуна ол аһыйбыт ытыныланнар оҕурсуулар олох үөрэ-үөрэ үүнэллэр диэн этэллэр. Ити курдук оттон эһиэхэ сүбэни биэрэбин, эһиги эмиэ бэйэҕит сүбэлэрдээх буоллаххытына суруйаҥҥыт ыытаарыҥ. Сеп салгыы баран иһэбит дьон-сэргэ дойду президенэ Владимир Путин алталарыттан уонаҕастарыгар диэри саастаах оҕолорго биирдэ төлөнөр төлөбүргэ сайабылыанньаны хаһан биэрэбитий диэн ыыталлар. Дьэ бу куллуу бөҕөтө буолбута WhatsApp группаларга оскуолаҕа учууталларга кытта суруйаллар, сайабылыанньаны оскуола нөҥүө бэриллэр дуу, хайдаҕый диэн. Маныаха пенсионнай фонд иһитиннэриитин болҕойуоҕуҥ. Пенсионнай пуонда нэһилиэнньэни кытта үлэлиир отдел салайааччыта Матрена Анимпадистова билиһиннэрэр. Олус наадалаах, онон дьэ күөх экраҥҥытыгар чугаһааҥ уонна болҕойоҥҥут истиҥ, көрүҥ. Бу биирдэ төлөнөр төлөбүр атырдьах ыйыгар төлөнүөҕэ. Былырыыҥҥы курдук государственнай өҥөнү оҥорор портал нөҥүө ылыахпыт. Онон убаастабыллаах олохтоохтор, дьиэ кэргэттэр олох ыксаамаҥ, эһиги билигин бэйэҕит тус кабинеккытын эрэ көрөҥҥүт билэҕит, хаһан бу сайабылыанньа бу порталга баар буоларын. Онон атырдьах ыйын иннинэ бу сайабылыанньа формата ити порталга суох буолуоҕа. Хан туох даҕаны дөкүмүөн эмиэ ирдэммэт. Онон бу сайабылыанньаҕытын ыксаабакка, туох баар дааннайгытын барытын сөпкө толоруоххутун наада. Былырыын элбэх сыыһа тахсан, элбэх сайабылыанньаҕа аккаастаххыбыта. Ол курдук, ийэ аҕа аатын ыйан баран, счет атын киһи счетун нүөмэрин ыйбыттар этэ. Өскөтүн холобур сайабылыанньаҕа сайабылыанньаны суруйар ийэтэ счет нүөмэрин ыйаллар аҕатын. Бу маны эмиэ бу быйылгы дьылга өйдүөххүтүн наада. Ким сайабылыанньа суруйар, ол Туох баар дааннайа толору буолуохтаах. Счетыгар тиийэ ханнык даҕаны кредитное учреждение баан атын киһи аатыгар атын киһи хаччытын түһэрбэт. Онон ити сайыбылыанньаны толорорго эһиги ыксаамаҥ, порталга ити сайыбылыанньа баар буоллаҕына, олох ыксаабакка туох баар оҕоҕут дааннайын биир букватыгар тиийэ сөпкө хоруйуоххутун наада. Тоҕо диэтэр пенсионнай фонда эһигиттэн биир да дөкүмүөнү ирдээбэт. Барытын бу эһиги ыйбыт дөкүмүөннэргитин кини система нөҥүө запрос оҥорон бэрэбиэркэлиэҕэ. Онон атырдьах ыйыгар сайабылыанньаны суруйарга бэлэмнэниҥ уонна ыксаамаҥ. Онон билигин олох ыксала хуохтук дөкүмүөннэргитин бэлэмнии сылдьыҥ, атырдьах ыйыгар дөкүмүөннэри биэрэллэр диэн ити биһиэхэ иһитиннэрдилэр. Киһи олорорун тухары үөрэнэр, саҥаны баһылыырга кыһаллар. Билигин эдэр ыччат эрэ буолбакка, үгүс киһи ханнык идэни талыы, уларытыы да туһунан саныыр уонна толкуйдуур. Олохпут сайдан тэтимирэн иһэр буолан хас көлүөнэ аайы атын-атын идэ ордук табыгастаах буолан иһэр. Онтон билиҥҥи кэмҥэ ханнык идэ ордук инникилээҕий диэн ыйытыыга Дьокуускай куорат олохтоохторо хайдах, туох дьаһаныыларын, тугу хоруйдуулларын истиэҕиҥ уонна көрүөҕүҥ. Бу аныгы үйэҕэ эһэн аатыгар ханнык идэ ордук инникилээҕий, табыгастааҕый? Информационнай технологиялары кытта сибээстээх идэ ордук табыгастаах буолар быһаллаан. Барыта ол ол эрэ өттө хайда турар батты билин. Күүскэ хайда турар отой. Оттон туох быһылаах IT диэннэрэ компьютер, информация. Менеджер үлэтэ холобура эбэтэр это IT-лэр эмиэ пока что. Ким бе компьютерный быһылаабал бу ити туох диэххэ Аты биллэн турар туохтара инженернэй техническэй үлэһиттэн наадалар быһылаах. Билин бары гуманитарийдай көрдөххө. Ата юрист, экономист диэн туохта тобостолор олар. Программистар иҥин наадалар быһылаах. Уонна техническэй үлэһиттэр. Уонна рабочай профессиялар наадалар. Холобура, ол бу сварщик, ол бу туох иҥин. Билиҥҥэ дэречет барта үрдүгэр бүтэрэ сатыыр, уонна бүтэрэмэ үлэтэ уохтаах хаама сылдьаллар. Ну, бэйэм да билбэппин. Основном актер им буолу кинигэ ааҕааһына музеолог ини курдук өссө научнай теория методика иһин өттө буолу. IT специальности хорошо было бы, да. Ну, они хорошо типа продвигаются вперед. Сейчас же все в телефонах, много приложений, все отдаленно, все типа, очень полезно. Для этого нужны специалисты хорошие. Я думаю, хорошая работа. Юрист им буолар ата. Юрист. Юрист? Онтон билигин киһи бөҕөтө барыта маннык офис үлэһитэ буолуон баҕарар дии. Ол иһин, скорее всего, больше продовольственный уонна илиинэн оҥоһук, допустим, слесарь, электрик. Ким, короче, от души сөбүлээн дьарыктанар үлэтин үлэлээтэҕинэ, киниэхэ ордук буолбу. Арай мин сөбүлээбэт үлэлэбэр зачем үлэлиэхпин диэбит курдук кыахпынан. А так билиҥҥи үйэ IT буолуо диэн IT, программирование. Уонна тем биир туох рабочая сила надо. Билигин эмиэ олус наадалаах сюжет күөх экраҥҥытыттан ханна даҕаны ыраатымаҥ. Дьэ, бэс ыйын сүүрбэһис күнүттэн өрөспүүбүлүкэ сүрүн үөрэҕин кыһата абитуриеннартан докумуоннары тутууну саҕалаата. Дьаҥ кэмигэр үөрэххэ туттарсааччылартан туох ирдэнэр? Докумуону ханнык хамыыһыйа хайдах тиксэрэллэрин экзаменнар туһунан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет киин тутар хамыыһыйатын эппиэтинэстээх сэкирэтээрэ Елизавета Алексеевна Ильина сиһилии кэпсиир. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка быйыл 2021 сылга үөрэххэ туттарсыыга 4154 бюджетнай миэстэ көрүлүннэ. Ол курдук бакалавриат уонна специалитет таһымнарыгар 3018 миэстэ уонна быйыл өссө биир элбэтиибит диэн буоллаҕына орто анал үөрэх таһымыгар 295 миэстэ көрүлүннэ. Ол курдук ити былырыыҥҥыны кытары орто анал үөрэҕин ааҕан көрдөххө 55 миэстэнэн элбэх. Ити барыта инфраструктурнай технологиялар колледжтарыгар миэстэ. Ортолоҕу үөрэх туһунан эттэххэ. Университетка киирэргэ биир кэлим экзамен баалын туһунан эттэххэ, хас направление программа аайы тус-туһунан диэн бэлитиэххэ сөп. Ону тэҥэ, киин тутар хамыыһыйа хас дьыалаттан докуменнары тутан саҕалыырый уонна сүрүн ирдэбилигэр быйыл туох уларыйыылар киллэрбитий? Ол туһунан Елизавета Алексеевна маннык диэн бэлиэтиир. Быйылгы уларыйыбыт диэн бу эпидемиологическай ситуациянан сибээстээн барыта эмиэ былырыҥҥы курдук дистанционно барыаҕа. Ону ону туһаайан эттэххэ, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бэйэтин разработкатын личный кабинет абитуриента диэн сервиһинэн үлэлиэхпит. Ол былырыын бастакы апробациятын ааспыта. Дьон даҕаны, абитуриент даҕаны, сотрудниктар даҕаны астына санаабыттара. Итиннэ документ угарга барыта удобнай уонна киһи ханаллаах эбит диэн. Онтон документ тутааһына быйыл эпидемиологическай ситуацияны сибээстээн кыратык уһаан биэрдэ. Ол курдук бакалавриат уонна специалитет таһымыгар биһиги от ыйын 29 күнүгэр диэри тутабыт. Онтон иккис чыһылаҕа атырдьах ыйын иккис чыһылатыгар конкурсный списокта тахсаллар. Ол аата буоллаҕына хас биирдии абитуриент экзаменнарын результаттарын кытары уже бэйэтин балаһыанньатын, бэйэтин позициятын көрөн көрүөн сөп буолар. Онтон төрдүс уонна алтыс чыһылаларга атырдьаҕайыгар этап приоритетного зачисления диэн буолар. Ону эттэххэ итиннэ целевой конкурһунан киирэр уонна особый правалаах оҕолор уонна экзамен оһуох киирэр олимпиадник оҕолор приказтара тахсар. Онтон атырдьах ыйын 11 уонна 17 күннэригэр основной этап зачисления диэн, онно уже абитуриеннар заявленияларын биэрэннэр уонна 17 чыһылаах уже бүтэһик приказ тахсар. Быйыл экзаменнарбыт эмиэ барта в дистанционном формате бараллар. Ол курдук былырыын эмиэ биһиги буоллаҕына Zoom платформаҕа уонна Moodle платформаҕа тестирование ыыппыппыт. Оннук же курдук быйыл эмиэ экзаменнарбыт оннук барыахтара. Онтон сорох факультеттарга уонна институттарга ити архитектура өттүгэр саха тылын сорох халаатыгар уонна буоллаҕына физкультура институтун эмиэ экзаменнара баҕар в традиционном формате барыахтара. Биһиэхэ эпидемическая ситуация уонна сокуоннарбыт көҥүллээтэхтэринэ. Итини эттэххэ, быйылгы уларыйыбыт диэн эмиэ ити эпидемиологическай ситуациянан сибээстээн оригинал иҥин ким да тугу да биэрбэт. Ону ол оннутугар заявление согласие на зачисление диэн буолар. То есть мин үөрэххэ киириэхпин баҕарабын диэн уонна сөбүлэһэбин диэн хас биирдии абитуриент уже сайабылыанньатын личный кабинет абитуриентанан ыытар. Ол да буоллар манна эттэххэ именно бакалавриат, специалитет, орто анал үөрэх уонна магистратура, аспирантура, ординатура таһымнарыгар экзаменнар барыта дистанционно бараллар. Чахчы даҕаны билигин үгүс оҕолорго, төрөппүттэргэ олус долгутуулаах кэмнэр дьэ ханнык идэни таба талабытый, үөрэхпитигэр бааллара билигин кыралаан биллэ тураллар. Онон төрөппүттэргэ, оҕолорго эһиэхэ ситиһиини баара хаалабын. Үгүс дьон оттон билигин эмиэ аттестаттарын ыла сылдьар кэмнэрэ. Эҕэрдэ буоллун бука баргытыгар. Түргэнник хаартыска көрдөр охсуом дии ыыппыттарын. Үтүө күнүнэн саҥа күн передачаҕа эҕэрдэ. Мин сиреним хибэккилээтэ диэн бу үөрэн-көтөн туран бу хибилигин таһырдьа таххан түһэрбит көрөҕүт. Наһаа үчүгэйдии. Уонна манна биир көрөөччүбүт эмиэ хаартыскатын ыыппыта, кини ландыштарын ыыппыт бу. Көрүҥ эрэ бу тэлгэһэтигэр үүнэр. Сотору кэминэн эмиэ ити ыыппыт хаартыскаларгытын барытын түһэрэммит, көрдөрөн иһиэхпит. Салгыы баран иһэбит тыһыынчаннан саха саллааттара Ийэ дойдуларын көмүскэлигэр олохторун толук уурбут сирдэринэн Тверь уобалаһын Ржев куората буолара историяттан биллэр. Кинилэр ааттарын үөрэтии уонна үйэтитии 1980 сылтан саҕалаан күн бүгүнүгэр диэри ордук күүскэ бара турар. Аҕа дойду сэриитин суолларынан кэриэстэбил айана бу дьыл ыам ыйын бүтүүтэ буолбута. Манна сылдьыбыт биир дойдулаахтарбыт бөлөхтөрүн кытта Туяра Константинова Ржев куоракка көрсөн кэпсэппитин көрүөҕүҥ. Ржевтааҕы сэбиэскэй саллаакка аналлаах өйдөбүнньүк Аҕа дойду сэриитин бэтэрээннэрин туруорсууларынан тутуллубута. Манна мөлүйүөн үс тыһыынча киһи олоҕун толук уурбута, бааһырбыта, сураҕа суох сүппүтэ. Быйыл эти Виктория Викторовна тугун бу программа оҥорбутун Таатталартан истэммин туох да сонурҕаабыттым. Конечно, эти улахан монументальный улахан баҕайы туох Ржев анныгар ити туох Хебеске саллаакка туох киирбитин көрүөхпүн наһаа баҕарбытым. Мин иллэр аһыл кэлэһэртэхпинэ хаҥа тутулла турар этэ. Ону кэлбит киһи 75 сылга кэлбит киһи дьаһанаабытым. Онтон пандемия гин буллаҕа дьиннэнэн кыайан кэлбэтэхпит. Онтон бу кэлбиппиттэн туохтан астынным. Бу туһалаах, үрдээх историческай маннык суолталаах хырыы буолбутуттан биһиги бөлөх астынныбыт. Итинник үлэ барыахтаах биһиги аймахтан икки киһи сураҕа суох сүттэҕэ ди сэрии хаҕаланыыта эрдэ барбыттар. Ржев Вязьма плацдармын кыргыһыыларыгар 2000-ҕа чугаһыыр Саха сириттэн ыҥырыллыбыт буойуттар охтубуттара. Кинилэр сырдык кэриэстэрин үйэтитэн Ржев куораттан 17 биэристэлээх Филькино дэриэбинэ аттыгар баар мемориалга саха дьоно мэлдьитин тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уураллар. Мин аҕам буоллаҕына ханна сэриилэспит аты уосайна чуокка билбэт буолаам дии. Үс саастаахпар өлбүт этэ. Инньэ гынан ким да кэпсиир киһи суох буолан билбэххэ сылдьыбытым. Ону баҕайы хонуктааҕыта киниитим интэриниэттэн булан ылбыт. Сэриитин Тверь куораттан куораттан саҕалаабыт эбит. Ол Тверь куораттан саҕалаан дьэ ити Украинанан Прибалтика диэки тиийбит эбит. Пельменев Леонид Петрович сэриигэ бастакы хомуурга баран баран Тула куоракка олохсуйан хаалбыт этэ. Главный храм Вооруженных сил Российской Федерации диэҥҥэ онно музейга дааннайдара Леонид Петрович кэннэрэ бааллар эбит. Элэ харахпынан көрөммүн астынным. Москваҕа Патриот паркаҕа сэрии суоллара галереяҕа саха саллааттарын ааттара эмиэ бааллар. Экспозиция уһуна 1418 хардыылаах. Бу сыыппара Аҕа дойду сэриитин ыар күннэрин ахсааныгар тэҥнээх. Бу сэрии дьоҥҥо барытыгар сэһэннээх буоллаҕа. Сэрии хайдах атааралларын бу харам хайда эрэ бачааҥҥа дылы бурдук картина турар. Мин семьяттан түөрт киһи сэриигэ бара сылдьыбыта. Икки убайым, икки эдьиийим. Биир эдьиийим улахан биллэр эдьиийим Захарова летчица 45 сыллаах сэрииттэн кэлэ сылдьыбыта. Онно ол, ол миигин яблоко биэрбитэ. Бастакы яблоконы ол ону амсайбытым. Туяр Константинова, Жур Березкин, Москва. Күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар бука баргытыгар махтанабыт. Аҕа дойду улуу сэриитин тыыннарыгар толук уурбут, сураҕа суох сүппүт саллааттары, кинилэр туһунан туох эрэ кыра да сибидиэнньэни хомуйаары көрдүүр үлэ кыргыһыы буолбут сиригэр өрүү ыытыллар. Саха сириттэн маннык үлэҕэ анал этэрээттэр эмиэ кыттыһаллар. Ол оннук көрдүүр үлэҕэ кыттыбыт Алексей Аммосов уонна Айсен Тыһытов биһиги бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт буолаллар. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыардан. Дьэ хаһан ханна маннык көрдүүр үлэҕэ сылдьыбыккытын кэпсээҥ уонна итинник этэрээккэ үлэлэргэ дьэ туох ирдэбил баарый? Оттон бу быйыл биһи Айсенныын икки сылбытын бараартыбыт. Эдде бу 2019 сыллаахха эме тоққа Волгоградка бараажыппыт. Бу быйыл бараһымыт боллар икки корота хаядыбыт. Бу именно наиболее маннык күстээх кыргыы буолбут ириэр. Бу Ржев куоракка уонна бу Волгоградка. Муус устар 16 күнү баттыбыт, Ржевка 10 күнү сылдьыбыппыт. Оттон били эппиккэ тугу атын атын этэ. Били характера диэххэ, нуччалыы эттэххэ. Хайдах эбит дьэ? Уонна ким көҕүлээһининэн бараҕатый? Ыллыбыт даҕаны биһи көрдүү барбаппыт буолуо дии. Оттон Тухха поисковой отрядка 17 сылтан барыта. Онно мен 16 сылга киирбитим бэйэм. Президентский фонд кыайаммыт. Онтон 19 сылга бу Алексей, Елена Борисова туох буолан басыбыттара. Твиттер буолан барыппыт Волгоград куоракка. Онно отряпа дьиэнин кырыллаады. Онтон бу быйыл бес буолан бардыбыт. Музейтан, Ярославского музейтан Истафия Прибылых диэн уол басыбыта. Үлэһит. Тонна эптэх хавалдар дьон маннык бэйтин баҕатынан барар. Все-таки бу добровольный үлэ болар. Тан бэйи онна үрүҥ хылбыттан бэйи хаха халдатын булуқпутун баарабыт. Оны хайдах тиийэн кэллигитчэ бу куоракка. Уонна көрдүүр эрэнэ хайдах аҕаллыгыт? Кимнээҕэ кытары кэпсэтэҕитий дуу хайдаҕы? Бу туох диэн болар? Вахта памяти диэн всероссийская акция болар. Онно туспа организатордаахтар. Кинилэр ыйан кэрдэн береллер. Манна Элбэх баай бир туох бар, херактер баллар. Бир организационный өттүнэн бит тугунан барыктах. Тойдакка элбэх баа эстебетах снарядтар баллар. Манна военныйдар кытта маннык ыпса үлелилер. Тоқтар ити саперндар баллар, специальный отрядтар. Снарядтары булдақытына хаятықытына биле саперндар тембәләре хайгылар биле. Эстереллер. Тонна көджөһөн биттен шубунан болар. Хир аннан көрөһөн темирine, нигес темирine. Онна быйыл тоқтақ бара хартыбыт. Металлоискательлах бу Министерство молодежи субсидията кыттамыт каяммыт бу огон танчалах американский металлоискатель атлас уппут. Онтой бу дотта хин көмөлөстө. Бу Уржев куддук үлтү кахаллы терге хин жон буллут тека. Тугамит буллугутта тугу буллугуты. Ржевка боллар бир халдаты булбут хомойох хин докумона хоқата. Хеп олох алгаска буламыт. Онна биле характер атын дебитим де көджахына. Хеп олох мандык хер кырсат анты хаталдар диринге хохерге. Охон карайлы тахчаннар. Бу манна би хире ол металлоискатель бит темире мандык үлтү хая байда эмегер бейте. Олин металлоискатель бут аны бу чисто хире кахам бутте. Окопана каха жам. Алгаска олох бугатын булалып. Кудук. Вот, онтон бу Волгоградка он тоже чисто мандык тугун өлләп металлоискательна. Онно уже бире глубина залегания диринг болан темир на мандык бот батахын болан хинки булук. Хиндер атынны болар. Арасы раста. Олох устук эбите оччутугар үлете де она олобур бәгат бу көрдүү жаңыт бу хака херин эки патриоттара болаңыт бу бараңыт көрдүр боллаккатти ити холобур ти халлааты кытта буланылы бутти тигиттити бет интерехине кепсаати түнүтүнө үлени кайдак төһөл бак болан инне барагаты. Онтон хака хери оттон рага веб болар. Барга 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 кадерка. Элбах проекттер кытынны, но тон в идеале алтта ки хап болар. Элбах ки наатта. Все-таки манна полевой условия алра. Асастана хаяна. Ржевка часть барта белем. Волгоград өттер олту устук хосте. Олин элбах ки барарына атта. Ота ылдонно барбакы болор укуттан ага дойдулуу серитен тематын хеги бягата мен тирихергир болохтаакты. Андаттан интеренгер өтөйт. Оны оле кинелер эле каралар кара болох бите караттан ол интеренген каян биле херяны хандай тайынден биле представлениелер болох бите. Онна эржон быгытнан историяны тирихергир болох бите. Онна бу именно историяны бетин тутан караан гудук болар бу. Аха, бән ханжан бән тутан караан ощущение атын болар. Кинигеннен документальный кине көрөнгөн мандык ощущение атын хеп. Онтанара тиенген көддөккүнө жа масштабы көрөн. Ама бу хаттак бу эле кең херге хаттак ман хелес битериди. Мандык биле Ржевка мандык позициялар эм барта хытар. Олох ки ман өйө баппат. Канда манда хеле кый. Бараньян бу хүренен хулут. Оннуң жол төдөн икки алтан жыгаса калбытты. Ити халла буллу деп кетен бетен терегет. Онну көппөт бу үйелер тухары. Аха. Оны ти булан бараңыт кайыгыты. Отон манна поисковый отрядка кирененене тох абэхет обучение хакында, үйренек хакында. Эдгумационный үләгә бу работа с опасными взрывными, короче, таргетта, снаряд таргетта. Бу банна бихи доставка үйренмек бит. Вот, онтон туспа бәтә браваллах. Протокол толорахына каяна. Бу ыллында аны ынкейин көтәм спаккан. Бер мандык археологический методтар эме тутаһыңын кай. Сәббәт интерехне кепсәтиге туаттар әйхә мактанабын. Дети курдук бихеха студияга Алексей Мосов онна Айсын тыһыта бихеха бу хассарда кэлэн ылжытатлар әйхә мактал боллун. Маладжастар. Сәп Күндү көрәчләр бит билген биһиги кылгас тохто булга барыхпыт, өссө да интерехне берилер, сюжеттер билген таксыктара, онан биһигиннен бирге болуң. Үтүү хасырданан әһиги саха телевидениетыгар саңа күн берини көрөгү тэһигиннин эпирге барбын минутачы Пелагея Буртахова. Биэхэ манна ул сэлбэх илжиттери ыыталлар, мактаналлар, онотон хартыскаларын эмиэ ыыталлар. Бу хартыскалар кылгасты көддөрөн ылыымыра үтүү хасырданан лукту хыджар түгэнтэн Славик өрүүтэ үгүс тебиттер. Бу көрүңөрө Джон лукту хыджарын түһэрэлэр. Бу улук үүнэр хиригер наһаа элбэх жаракаан олус элбэх сибэккилер үүнэр буолаллар. Ди быйыл жотон Джон элбэхте луктаатылар быһылаах, хартыскаларын ыыталлар көрүңөрө бу мие перехи Джон наһаа хөбүлээн жэжене битти бу көрүңөрө Джон жэжене намнуо хиппит. Ман жэжен көрөр эмиэ бэйэтэ уустуктардаага маны шөйдүк же көрөн хараян ахатан маны меттон эһиги кистелеңнергитин эмиэ үллэстен ыытаарың. Сеп биһиги салгыы баран иһэбит, салгыы эһиэхэ республика сүрүн сонуннарын көрдөрөбүт. Дорабылырың әйгі сақа сер информационы беріні көріғын студияға Павел Никифоров дәлебін. Бу ый 21-гэр ол эбэтэр бэҕэһээ ыһыах күнүнэн Ил Дархан Айсен Николаев Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлээтэ. Аҕа баһылык ыһыах былыргы дьыллартан ыла Саха сирин норуоттарын түмэр, или-эйэни саҕар саамай күүтүүлээх бырааһынньыкпыт буоларын тоһоҕолоото. Самаан сайын сатыылааһына, күөх чээл ситиитэ, өҥ, уйгу-быйаҥ барыта ыһыаҕы кытта ситимнээх. Маныаха Ил Дархан быйыл иккис сылбытын хааччахтааһын кэмигэр ыһыахтыырбытын эмиэ тоһоҕолоото. Ол эрээри бэлиэ түгэни дьиэ кэргэни, чугас дьону кытта ылары ким даҕаны хааччахтаабатаҕын бэлиэтээтэ. Үрүҥ тунах ыһыахпыт таптыыр дойдубутугар алгыстаах буоллун. Хас биирдиибитигэр, дьиэ кэргэммитигэр дьолу-хоргуну тосхойдун. Күүспүтүгэр күүс эптин, эрэлбитин бөөргөттүн, сайдыы хаҥа суолларын арыйдын. Кытаанах доруобуйаны, дьолу-хоргуну эһиэхэ, дьоммор-сэргэбэр ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Үүнүү-сайдыы, бигэ тирэх эһигини, дьиэ кэргэҥҥитин, чугас дьоҥҥутун тулалыы сырыттын. Уруй, айхал! Эрдэ эппитим курдук, саха төрүт бырааһынньыга ыһыах быйыл иккис сылын дистанционнай ньыманан барда. Ол эбэтэр ыалдьыттар үс хатыҥ түһүлгэтигэр тиийбэккэ дьиэбититтэн олорон көрөргө тиийдибит. Ону Дьокуускай куорат дьаһалтатын культураҕа хайысхатынан социальнай ситимнэр толору көрдөрдүлэр. Ыһыах сиэрэ-туома, алгыһа барыта онлайн буолла. Ону сэргэ биһи ханаалбыт ыһыаҕы быһа эфиргэ эмиэ таһаарда. Саха сиригэр бу күннэргэ искусство кино диэн киинэ искусствотын уонна культура боппуруостарын үөрэтэр сурунаал бэрэстэбиитэллэрэ үлэ бэрээдэгинэн ыалдьыттаатылар. Кинилэр эһиил саас тахсыахтаах Якутия между мирами диэн ааттаах документальнай киинэни усталлар. Ол чэрчитинэн саха көрдөрөр-иһиннэр хампаанньаҕа эмиэ кэлэ сырыттылар. Манна айар бөлөх саха телевидениетин уонна радиотын музейыгар киирэн экспонаттары уһулла. Музейга өссө 60 сыллартан саҕалаан туһаныллыбыт араас аппаратура, кассетнай магнитофон, видеокамера, мебель эгэлгэтэ баар. Ону сэргэ үлэ хайдах барбыта бэйэтэ туспа история быһыытынан эмиэ суруллан турар. Искусство кино сурунаал үлэһиттэрэ биһиги ханаалбыт историятын кытта билсэн, киинэ искусствота хайдах сайдан барбытын чинчийэр сыаллаахтар. Билигин саха киинэтэ Россияны ааһан аан дойду таһымыгар тахсан турар, кэккэ ситиһиилэрдээх, Ону ис дьиҥин хорутан өйдүүр, чинчийэр сыаллаах үлэ барар. Устар бөлөх Аммаҕа режиссер Дмитрий Давыдовка эмиэ ыалдьыттыаҕа, ону сэргэ Өлүөхүмэҕэ Олоҥхо ыһыаҕар тиийиэҕэ. Манна даҕатан санаттахха, искусство кино сурунаал толорооччу дириэктэрэ Владимир Качарян Тааттаттан төрүттээх эбит. Киинэ ситиһиитэ олоҥхоҕо баар диэн сабалыыр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ботаническай саадын үлэһиттэрэ үүнээйи тыллан силигилии ситэрин баттаһа Саханами диэн бэстибээли тэрийэн ыыттылар. Бу иитинэн сылаас дойдуга сөбүлээн үүнэр сириэн ыарахата ситэн, сибэккилээн турар кэмин дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрдүлэр. Саха сиригэр үүммүт сэдэх үүнээйи көрөөрү куорат олохтоохторо ыалдьыттара мустан хаартыска хараҕар хатаатылар, араас үүнээйини көрөн дуоһуйа сынньаннылар. Маны сэргэ тэрийээччилэр кэлбит дьоҥҥо араас маастар-кылаастары, экскурсиялары тэрийэн ыыттылар. Санатар буоллахха, ХИФУ учуонайдара ботаническай саадка сэдэх үүнээйини олордон, тыйыс тымныы условияны төһө тулуйарын үөрэттэн, чинчийэн көрөллөр, итиэннэ устудьуоннар практическай үөрэҕи эмиэ ааһаллар. Сирень үчүгэй баҕа интэриэһинэй баһыбэкки биллэн турар. Хороҕо хараҥа хороҕо ырдык эбитти. Аны көрүҥ бу биһи сиреневай таҥастаах бу дьоннорбутун бу ровно сирень өҥүнэн таҥна хатаатыбыт. Вот. Биһиги хаайтаран олорор дьоннор манна айылҕаҕа кэлэн сибэкки бөҕөтүн көрөн үөрэн-көтөн турабыт. Тэрийээччилэргэ махталбытын биллэрэбит. Манан таһарын түмүктүүбүн эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт сонуҥҥут өрүүтүө буолун, онтон эһиги күндү көрөөччүлэрбит сонуннаргытын, улуускут, нэһилиэккит сонунун эмиэ биһиэхэ ыыта туруҥ. Маннаттан биһиэхэ илдьиттэрин ыыталлар Жималость татарская сибэккилээн турар диэн бу тэлгэһэлэриттэн түһэрэн ыыталлар. Көрүҥ эрэ. Бу маннык туох баар эбит. Дьон отто билигин моонньоҕон, хаптаҕас, тэлгэһэлэрин иһигэр эмиэ олус олордор буоллулар. Манна тугу ыыталлары эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр, бэйэлэрин хаартыскаларын эмиэ түһэрэн ыыталлар эбит. Сэпчэ иһитигэрдик бээҕит тэлгэһэҕитигэр билигин хүүрэн таххыҥ, оҕуруоккутун көрдөрүҥ, үгүс дьон оттон хаамай билигин моркуоп, Укроп, хөбүөкүлэ, оҕурсу, помидор олордоллор. Оны ти ураты оҕусоттон хатыыр дьон дьэжэннэрин олордоллор. Хорох дьонута ти моонньоҕоннорун, хаптаҕастарын түһэрэн ыыталлар. Оны эмиэ барытын биһиги көрдөрөн иһиэхпит. Билигин бүгүҥҥү күҥҥэ бэс ыйын 22 күнүгэр сулустарбыт ол эбэтэр гороскоп тугу этэрий? Ону көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр, тус олоххо үчүгэй уларыйыы күүтэр, иллэҥ кэмҥэр сөбүлүүргүнэн дьарыктан, онтон олус дуоһуйуоҥ. Оҕус, ис кыаххын толору туһан, болҕомто киинигэр сылдьаҕын, ситиһиилээххин. Өр кэм өрө көтөҕүллүбүт турукка сылдьыаҥ. Игирэлэр, хобу-сиби тарҕатыма, истиҥ сыһыан тиийбэтиттэн санаарҕыыр эбиккин. Ол да буоллар ардах кэннэ кустук тахсар. Рак, Кыраттан да үөр-көт, барытыгар үтүө өрүтүн көрө үөрэн, таптыыр киһигин кытта үгүстүк бииргэ буол. Хахай, интэриэһинэй билсиһии сэргэх айан күүтэр, солоҕор үрдүүһүккүн, үлэҕэр хайҕаныыһыккын. Кыыс бэлиэлээхтэр, кыыһырыаҥ, ыгылыйан сыыһа-халты туттуоххун сөп, онон барытыгар сэрэхтээх буол. Сорох дьон соруйан кыыһырда, үлэҕиттэн аралдьыта сатыыр курдук. Ыйааһын. Бэйэҕэр эрэн, итэҕэй. Туллыыр дьоҥҥун эн тускунан туох санаалаахтарын болҕой. Скорпион. Барыыстаах этии киириэҕэ, эбии дохуоттанар туһунан толкуйдан. Үгүстүк үлэлиэххин, үөрэниэххин наада. Охчут. Баар ыарахаттары, кыһалҕаны туоратарга дьаныардаах буолуоххун наада. Күүскүн-уоххун барытын түмэн, бу боппуруостары быһаара оҕус. Уһатан-кэҥэтэн эрэйи көрүмэ. Чубуку. Күүстээх үлэ күүтэр. Оччоҕо эрэ сыалгын-соруккун ситиһиэҥ. Ким эмэ көмөҕө наадыйдаҕына, туох баарынан көмөлөһө сатаа. Күрүлгэн. Олус элбэх дьыаланы быһааран, сүргэҥ көтөҕүллүө, санааҥ чэпчиэ, сүпсүлгэннээх күннэр туруохтара. Балыктар. Таптыыр киһиҥ эн болҕомтоҕун эрэйэр, кыра да истиҥ сыһыантан кини олус дьоллонуо. Киинэҕэ сылдьыҥ, үгүстүк дьаарбайыҥ. Итигирди күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү күҥҥүтүн бука бары хадара саас сааһынан былааннааҥҥыт барыта табыллан иһэргэр баҕарабын киһи били сарсыардаттан үлэлии кэлэн баран тугар били былаанныыр дикиэһэтигэр онто барыта туолан истэҕинэ киһи үөрэр онтон күүс ылар онтон үлэтэ хамнаһа барыта табыллан иһэр буолар. Күндү көрөөччүлэрбит отон билиҥҥи кэмҥэ үгүс улуустарга холобур бүгүн Дьокуускай куоракка 35 градуска тиийэ итиэрди. Онон иһиттэрин отон бука баһаалыста хэлээппэлэргитин, төбөҕүтүгэр бу харыстанар бэргэһэлэри кэтэһдьиҥ диэн эһиэхэ сүбэлиибит. Онон дабылыанньалаах дьоҥҥо, доруобуйаларыгар оттон хааччахтаах дьоҥҥо маннык итии эмиэ кутталлаах. Онон хөрүүн хиргэ сылдьа мээнэ туох да ханна да барар кэлэр хирги хуох буоллаҕына таһырдьа мээнэ тахса сатаамаҥ. Онотон этэбин ханнык улуустарга билигин куйаас күннэр туралларый 35 градуска диэри итийэр эбит. Булун, Өлөөн, Эдьигээн, Кэбээйи, Усуйаана, Үөһээ Дьааҥы, Эбээн Бытантай, Томпо улуустарыгар дьэ улахан куйаас күннэр тураллар эбит. Онон сиэттэрэн олох бээҕэтин харыстаныҥ. Бүгүн Дьокуускай куоракка быстах ардыан сөп диэн этэллэр. Этиҥ этэр, тыал этиҥ этэр кэмигэр 15-20 метрэҕэ диэри тиийиэҕэ уонна бүгүн Дьокуускай куораппытыгар 35 градуска диэри итийиэ. Бу УГМС гидрометеорологическай сулууспа биһиэхэ иһитиннэрэр. Онон оттон харыстана сылдьыҥ. Билигин дьон онотон итийэн ити оҕол көрдөххө оҕолордуун, төрөппүттэрдиин бары хөтүөлүүллэр, ону ууга эмиэ сэрэхтээх буолуҥ диэн эһиэхэ сүбэлиибит. Уонна ити дэлби итиргээн-итиргээн баран эмискэ ууну эмиэ иһиэ суохтааххыт диэн оттон урут-уруккуттан эһиги билэҕит дии. Сөп, салгыы баран иһэбит киһи эти-хааны уһугуннарыахтаах. Ол эбэтэр киһи хайаан даҕаны били хыт да хыт абытыы-абытай дии олор да олор буолуохтааххыт. Хим биир киһи кыралаан хамсаныахтаах. Онон билигин өскөтүн эһиги күөх экраҥҥа наһаа үчүгдүк дьыбааҥҥытыгар, кириэһилэҕитигэр тиэрэ түһэ сытаҥҥыт биһигини көрө олорор эбит буолаххытына билигин тура биэриҥ уонна аҕыйах хамсаныылары сатыыргытынан үтүктүҥ уонна оҥоруҥ. Дорооболорун күндү Сахам сирин олохтоохторо, эһиэхэ бүгүн скандинавскай хаамыы сүрүн хамсаныыларын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Илиибитин маспытыгар маннык тутабыт, устатын, атахпыт анныбытын тэҥнии уонна илиибит үөһээ уонна ойоҕоско түһүүлэри көрдөрөбүт. Ойоҕоско наһаа күүскэ буолбатах, аргыый аайы бэйэҕит төһө бараргытынан. Оннук 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, 2 хамсаныбыт, эме маспытын устата тутабыт, атақпыт эме ханныбыт тәңе. Онна бу аллара түһэбит. Онна үөһэ таққарбытыр халгын ылабыт, атақпыт төбөтүгэр турабыт, онна түһэбит. Үөһэ таққарбытыр атақпыт төбөтүгэр түһэбит, турабыт, онна түһэбит. Онна бу бир халгымытын эҕэрийэбит. Онна түһэрэбити халгымытын ыытабыт. Себит 1, 2, 1, 2. Так, о куртук эме илибит маннык. Онна yoğuştan көддөрөбүн. Илибитин үйә таарабыт, онна атақпытын кенетиер жеби биремете атақпыт төбөтүгөр турабыт. Онна каратык төһө ким төһө кыларынан кенетиер кедерия атыбыт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Та, осы маспытын аны илибит кеннибитер буанны гиджебит. Онна маннык тутабыт, тоңолохпутунан, атақпыт ханныбыт теңе. Онна ойоғосқа хамсаныылары оңоробут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ағас бу ойоғосқа әргер биремебитигер тоукпут, атақпут бу маннык хамса, маннык хамсы уқтақ. Барыта туқы таскыт көнө корпуску тера хамсақта. 1, 2, 3. Я, бүгүнгү зарядкабыт манан түбүктенер. Жыман чарлығы тұтуғын дровой болу. Ыалдьымаҥ доруобай буолуҥ, оттон билиҥҥи маннык куйаас кэмҥэ өссө мааскалаах сылдьабыт, ону бука бар тутуһуҥ диэн этэбит. Һэп элбэх дьон тоҕуоруһар иһигэр хайаан даҕаны мааскаларгытын иһин биир кэтиҥ. Олох ыалдьымаҥ, доруобай буолуҥ диэн эһиэхэ этэбит. Бачча үчүгэй хайыҥҥа ыалдьа сылдьымаҥ. Сөп, биһиэхэ хаартыскаларын ыыталлар манна. Яблоня сибэккилии турар диэн ыыталлар бу дьон тэлгэһэлэригэр яблоня үүнэр эбит. Наһаа үчүгэйдик бу сибэккилии турар. Мин оҕо эрдэхпинэ мин дьоммор эһээлээхпэр наһаа үчүгдүк туох үүнээччи. Рябина били кыһыл отоннордоох баар буолааччы дии. Ону били оҕо хааһым маһын курдук эмиэ санаан хаалбыппын. Сэ бу дьон сибэккилэрин үүннэ үтүө хайыҥы ыйаас куйаас күнүнэн петуниям сибэккилээн силигилээн турар. Көрүөххэ олус кэрэ. Үчүгэйи наһаа үчүгдүк үүммүттү бу көрүҥ эрэ. Фиолетовай, маҕан өҥнөрдөөх бу тэлгэһэтигэр наһаа үчүгдүк үүннэрэр эбит. Маннык оҕуруот үүннэрэр, көрөр-истэр хаһаайкаларга олох махталбын тириэрдэбин, наһаа үчүгэй. Уонна бу түмүктүүрэ эмиэ көрдөрөн кэбиһиэм. Дорооболоруҥ диэбит тюльпа, тюльпан кытта олордоллор эбит бу дьон. Көрүҥ эрэ. Бу тюльпан үүнэн турар. Сэпчэһити кирдик илдьиттэргитин эһэмиэ тэлгэһэҕитин хүүрэн таххаҥҥыт билиҥҥин түһэрэн ыыта тураарыҥ. Билигин биһиги музыка уонна фольклор музейыгар баар экспонаттарын, малларын бу хайдах харайалларый, үйэтитиигэ улахан хайдах үлэни оҥороллоруй, дьэ бу туһунан салгыы кэлэр сюжеттан билиэхпит. Музыка уонна фольклор музейа аан бастакынан үйэтитии чааһын цифровой формакка көһөрүүгэ инники хардыыны оҥорбута. 2005 сыллаахха сатабыллаах салайааччы Аиза Петровна Решетникова хомуйуу, харайыы, үйэтитии диэн идеялаах видео устары көҕүлээбитэ. Аиза Петровна оччотооҕу именно бу культура искусство эйгэтигэр үлэлии сылдьар аҕа хаастаах дьоммутуттан саҕалыахайын, мүччү тутумуохайын диэбитэ. Саха Республикатын народнай артыыһа сахалартан бастакы идэтийбит хормейстер Феврония Баишева бырайыакка аан бастаан уһуллубут киһинэн буолар. Ол курдук кини дьиэтигэр тиийэммит икки күннээх съемка оҥорбуппут. Хасардытын киэһэ диэри курдук. Онно кини бэйэтин туһунан үрдээх үчүгэйдик кэпсээбитэ, сиһилии. Онтон иккис күнүгэр буллаҕына бэйэтин кытары тэҥҥэ үлэлээбит үөлээннээхтэрин туһунан Тоҕо диэтэргин кэнниттэн бу хаха эригэр культура искусство эйгэтэ хаҥа дьа тургуран били үлэлиир кэмигэр оччотооҕу деятеллэргитэр бартын бииргэ үлэлээтэҕэ дии. Сахалартан бастакы балеринабыт, профессиональная балерина, кини туһунан записьтаабыппыт. Марина Константиновна Попова. Ол курдук ханы даҕаны суох сыаннай материаллар билигин музей фондатыгар хараллан сыталлар. Бу бырайыак иитинэн уопсай сүүстэн тахса киһи туһунан устуу баар диэн иһитиннэрэллэр. А так фондабыта хараллааһына диэн бу DVD, CD дискэлэр металлическай ыскаапка хараллаллар уонна булаҕына эбэһэ туруору булуохтаахтар. Туруору. Онтон булаҕына бобиннай записьтарбыт биһиэхэ булаҕына хүрдээх элбэх Николай Маркович Желобцов бэлэхтээбит биһи фондабыта туттарбыт бобиннай записьтара бааллар. Ол записьтарын булаҕына холобура холодильникка эбэһэт харайа. Музыка эйгэтигэр биллэр-көстөр кылааттаах дьон сериятын кэнниттэн аны фольклору үйэтиппит фольклорга сыһыаннаах бас-көс дьон туһунан иккис серия ситиһилээхтик саҕаламмыта. Дьон холобура хайдах бу маны көрүн, ким эрэ холобура туох эрэ материалга наадыйар буллаҕына, научнай үлэтиэр да наадыйар буллаҕына, эбэтэр аймахтара наадыйар буллахтарына, биһи музейбытыгар напрямую холобура телефонунан эрийэн тахсаннар, эбэтэр биһи музейбытыгар кэлэннэр, эбэтэр билиҥҥи аныгы олох били тугунан ирдэбилинэн, холобура YouTube каналга олох полностью буолбатах, но туох по мере возможности биһи уган иһэбит. Бу курдук махталлаах дьыала аныгы кэм ирдэбилинэн историяҕа хаалар ньыматын тобулбуттара хайҕанар эрэ. Карина Семенова, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай. Мээ Хаҥалас улууһун Бүтэйдээх нэһилиэгин олохтооҕо, алта оҕо амарах ийэтэ, 13 сиэн, сүүрбэччэ хос сиэн эйэҕэс эбээтэ Мария Михайловна Тарабукина бэс ыйын саҥатыгар тоҕуһуонус хаарын санныгар уулларда. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжетка көрүөххэ. Мария Михайловна бэс ыйын түөрт күнүгэр 1931 сыллаахха Чурапчы оройуонун Кытаанах нэһилиэгэр Нестеровтар дьиэ кэргэннэригэр бэһис оҕонон күн сирин көрбүтэ. Кыра сааһыгар төгүрүк тулаайах хаалбыта. Сэрии саҕаланар сылыгар уон саастааҕар оскуола боруогун атыллаабыта. Ол алдьархайдаах кэмҥэ аччыктааһыны, интернет олоҕун этинэн-хаанынан билэн, олоҕу таптыыр, үтүөнү сыаналыыр киһи буоларга олук буолбута. 1952 сыллаахха Төҥүлүгэ почта начальнигынан үлэлии сылдьар Тарабукин Иван Ивановиһы олоҕун аргыһын көрсөн, бииргэ биэһин сыл кэриҥэ олорбуттара. Иван Иванович Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, сааһын тухары почта начальнигынан үлэлээбитэ. Онтон Мария Михайловна бэйэтэ маҥнай утаа телефонистканан, кэлин почта начальнигын солбуйааччытынан отучча сыл кэриҥэ сыралаахтык үлэлээбитэ. Тоҕуон сааска бу кэлэн олоробун даҕаны наһаа оннук олох билбэккэ хааллым наһаа уһуннук олордум дии санаабаппын. Ону туох да секрет суох. Секретим оттон диэн Мэлдьи дьарыктаах сылдьар буоллаа буолуо. Мэлдьи үөрэ-көтө сылдьар оҕолорун этэҥҥэ буоллахтарына ыалларын, дьоннорун бу барыларын көрө-көрөбүн таах үөрэ-көтө дьон үөрүүтүнэн тэҥҥэ үөрэн, дьон хомойдоҕуна оттон хомойон сылдьабын. Уонна туох секрет баарын билбэппин уонна ол табаах таппаппын, арыгы испэппин. Баҕар үчүгэйдик аһыырбыттан буолуо, көннөрү саха аһын аһыырбын таһыа билиибин. Туох да кириэп баарын билбэппин. Хамнана имнэнэ сылдьар, үөрэ-көтө сылдьар, дьон норуот ортотугар сылдьар. Билээри диэри бу атастарым эдэр кыргыттар. Бодурускаларым диибин. Мария Михайловна уран тарбахтаах иистэнньэн, айылҕаттан бэриллибит дьоҕурунан саха норуотун культуратын үйэтитэргэ дууһатын ууран туран иистэнэр. Норуот маастара аатын чиэстээхтик сүгэр. Кини үлэлэрэ нэһилиэккэ, улуус киинигэр, республикаҕа быыстапкаларга туруоруллан дьон биһирэбилин ылар. Иискэ оҕо эрдэхпиттэн оттон били тулаайа оҕо буолан Бэйэм иистэнэр буоллаҕым. Ийэбин үтүктэммин иистэнэн, ол былыр таҥас сап суоҕар ону-маны тигэн, онтон кэлин оҕолонон иҥинээн баран, былыр биһи оҕолонор эрдэхпитинэ хотуобай таҥас диэн суох. Туо атта таҥаһы барытын бэйэм тигэммин иистэнэн ол кэн онтон кэнниги дьэ арыый таҥас дэлэйбитин кэннэ мааны да таҥастары тигэр буолбутум иһин ол бу таҥастары тигэр буолан онтон дьэ бу кэнники олох пенсия таххан баран айаһын Оҕолорум сиэннэрим бары улааппыттарын кэннэ иллэҥсийэн бараммын, дьэ бу маннык тугунан тигиинэн дьэ баҕам хоту дьарыктаммытым. Мария Михайловна ыра санаа оҥостон саха балаҕанын туттарар баҕалааҕа. Түөрт сыллааҕыта оҕолоро бары көмөлөөн, ыра санаатын толорон, тутан биэрбиттэрэ. Сайын ахсын ыалдьыттар тоҕуоруһа мусталлар. Мария Михайловнаҕа тус бэйэбит ааппытыттан өссө да уһун олоҕу куруук бу курдук үөрэ-көтө сылдьаргар чэгиэн-чэбдик буол диэн алгыспытын ыытабыт. Саҥа күҥҥэ анаан Мэҥэ Хаҥаластан Гульнара Аммосова. Оҕо кыра эрдэҕиттэн тыла-өһө сапка, сөпкө сайдара олус наадалаах. Манна хас биирдии төрөппүт тоҕоостоох болҕомтотун хайаан даҕаны ууруохтаах. Өскөтүн тыл бытааннык сайдар түгэнигэр анал исписэлиистэр көмөлөрүнэн туһанар хайаан да наада. Онон билигин эһиэхэ наадалаах туһалаах буолуо логопед сүбэтин истиэххэ көрүөххэ. Күндү төрөппүттэр, оҕо саҥата саамай муҥутаан сайдар кэмэ 5 сааһыгар диэри. Бу кэмҥэ биһиги оҕобутугар күүстээх болҕомто ууруллуохтаах. Оҕобутун кэтээн көрөбүт, оҕо 2 сааһыгар балтараа сааһыттан саҕалаан иккилии тылы холбоон этии оҥорор буолуохтаах. Оҕо сөпкө сайдан иһэр эбит буоллаҕына, саҥарар саҥата тылын баайа күн-түүн аайы биллэн иһэр, элбэх-элбэх тыл кэлэн иһэр. Онтон оҕобут тылыгар хаалыылаах эбит буоллаҕына, тылын баайа биллибэт, наар өрүү туттар тылларын туттар. Бу түгэҥҥэ бастатан туран биһиги сурдологка барыахпытын наада, ол кэнниттэн неврологка барыахпытын наада, онтон тутатына логопедка барыахпытын наада. Бу сурдолог, невролог чинчийиилэрин көрөн логопед оҕону чинчийэр, диагностикалыыр. Ол кэнниттэн анал программаны талан оҕону кытта үлэтин саҕалыыр. Оҕону кытта дьарыктаныы диэн, оҕону эрдэ сайыннарыы диэн, ол хайаатар даҕаны ааҕыыга, суоттааһыҥҥа, суруйууга үөрэтии буолбатах. Биһиги оҕобутун творческай өттүнэн сайыннарыахтаахпыт. Ол наадатыттан күҥҥэ 15-20 мүнүүтэ туохха даҕаны аралдьыйбакка, тугу да истибэккэ, тугу да көрбөккө оҕобутугар уонна оҕобутун кытта бириэмэ буламмыт дьарыктаныахтаахпыт. Оҕону сайыннарар, оҕо саҥатын тылын баайын элбэтэр оонньуулары оонньууларга оонньуохтаахпыт. Оҕону эрдэ сайыннарыы, эрдэ үөрэтии диэн ол хайаатар даҕаны ааҕыыга, суруйууга, суоттааһыҥҥа үөрэтии буолбатах, биһиги оҕобутун творческай өттүн сайыннара сатыахтаахпыт. Ол наадатыттан күҥҥэ 15-20 мүнүүтэҕэ тиийэ туохха да аралдьыйбакка, тугу да көрбөккө, тугу да истибэккэ оҕобут уонна бэйэбит эрэ интириэһиргээн тураммыт умсугутуулаахтык оонньуохтаахпыт. Оҕо тылын баайын сайыннарар оонньууларга оонньуохтаахпыт. Холобура, бу кинигэҕэ Елена Янушка «Помогите малышу заговорить» диэн кинигэтигэр элбэх араас интэриэһинэй тыл баайын, оҕо тылын баайын сайыннарар оонньуулар бааллар. Хас биирдии төрөппүт оҕотугар болҕомтолоох буоларыгар баҕарабын. Билигин олус наадалаах сюжет тускатыгар туһаныҥ көрүҥ. Аламай күн сыламынан күндү көрөөччүлэр, ааспыкка эрэ биһиги бу курдук модьу таҕас аптан кашпо оҥорон көрбүппүт, чааскыбытыгар олбох да оҥорбуппут, онтон бу сырыыга үгүс ыалдьытыгар таах дьыалата суох турар бу курдук майонез иһитин саҥа олохтоохпут. Аан маҥнай бу чорбойо сылдьар сирин хайдах баар материалы ыламмыт бу курдук кистиибит. Уонна бу курдук клейдыыбыт. Син биир бу көстүбэт, ол иһин хайдах баҕар клейдыаххытын сөп. Уонна бу муннугу ылан баран клейтээт, быабыт саҕаланыытын туттарабыт. Уонна бу курдук эрийэн бара турабыт. Бүттэ. Бэс да мүнүүтэ буолбатыбыт. Клейдээтибит. Бу курдук саҥаны айын тутуҥ, дьиэҕитин киэргэтэ сылдьыҥ. Эһиэхэ майонез иһитин оҥорон көрдөрдүм мин Марианна Ефремова. Саҥа нэдиэлэни биһигини кытары көрсүбүккүтүгэр бука барыгытыгар махтанабын. Бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх, туһалаах буоллун уонна өссө биирдэ кыайыыны уһансыбыт биһиги эһээлэрбитигэр, Убайдарбытыгар, эбээлэрбитигэр махтанабыт. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.